sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dakwah geutanyoe malam nyoe Allah ridhai, Allah curahkan rahmat keberkatan kepada geutanyoe bersama. Selanjutnya, salah ma'a salam. Mari saban sari geutanyoe meudoa kepada Allah, kiranya Allah curahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat, sahabiah beliau sekalian, para alim ulama, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na di ateueh muka bumoe Allah yang fana nyoe. Hadir geutanyoe malam nyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, untuk tapeumulia ureuëng nyang ka neupeumulia lé Allah. Hadir geutanyoe malam nyoe mak, untuk tapeurayeuk ureuëng nyang ka neupeurayeuk oleh Allah, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad Rasulullah nyang geutanyoe peugét dakwah malam nyoe taperingati uroe keulahiran beliau. Beliau neupeulahé lé Allah Taala di saboh kota nyang disebut deungon kota suci Meukah. Nyang beliau lahir daripada seorang ibu yang bernama Aminah, ayahnya yang bernama Abdullah. Bak watée Rasulullah lahé mak meutuwah, Ka'bah nyang na di kota Meukah sangat luar biasa bak watée nyan. Ka'bah nyang peuet boh sagoe nyang na di kota Meukah, nyang meunjadi kiblat geutanyoe lam seumayang siuroe simalam limong boh watée, nyan Ka'bah meutuwah nyan diteubiet su ban peuet boh sagoe mak. Bak watée nyan Abdul Muthalib teungoh lam Ka'bah neuteubiet u luwa neusujud di sampéng Ka'bah. Dinding-dinding Ka'bah pun ikut bersuara ketika lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka termasuk mukjizat lahé Rasulullah Nabi geutanyoe, itulah Ka'bah nyang na di kota Meukah, Ka'bah nyan diteubiet suara. Na tom neukalon Ka'bah mak? Ho neuh ka meuninggai. Na tom neukalon Ka'bah? Nyang ka lheueh umrah ngon haji ka lheueh kalon Ka'bah. Nyang gohlom peureunah umrah dan haji, Ka'bah nyan gohlom meurumpok kalon. Tameulakée mak meutuwah geutanyoe nyang na di gampông Panton Geulima nyoe, ban-bandum tameulakée bak Allah, tanyoe beumeurumpok jak u tanoh suci Meukah untuk tajak peurhatikan, untuk tajak kalon Ka'bah. Ka'bah nyang meunjadi kiblat geutanyoe lam seumayang, kalon Ka'bah nyan ibadah mak. Rasulullah neupeugah dalam saboh hadis, "Khamsun minal ibadah." Na limong boh peukara nyang jeuet keu ibadah. Nyang peurtama nyang jeuet keu ibadah neupeugah lé Rasulullah adalah an-nadhru fil mushaf, kalon Al-Qur'an. Nyan kalon Qur'an nyan mak meutuwah teungku meutuwah jeuet keu ibadah. Maka geutanyoe walaupun cukup beu-e teungku tabaca Qur'an, maka tabuka Qur'an takalon-kalon mantong tulisan Qur'an ka jeuet nyan. Miseue malam Jumat atau malam-malam nyang laén aneuëk hana ijak bak beuet kareuna ujeuen, tinggai woe u rumoh ibeuet Yasin di rumoh malam Jumat, ibuka Qur'an, ibaca surat Yasin. Itanyoe beu-e teuh tabaca Qur'an. Bak watée nyan taduek i sampéng aneuëk, takalon ateueh tulisan Al-Qur'an nyang aneuëk baca, an-nadhru fil mushaf ibadah, kalon Al-Qur'an itu adalah ibadah. Maka neupeugah lé Imam Nawawi teungku meutuwah, tabaca Al-Qur'an bak Qur'an dua boh pahala dan leubeh gét keutimbang tabaca Al-Qur'an ata nyang ka lheueh tanyoe hafai. Itanyoe rata-rata surat Al-Ikhlas kheun bandum jeuet tahafai mak kan? Itanyoe rata-rata surat Yasin kadang na nyang jeuet hafai. Nyan tahafai tabaca surat Yasin nyang ka na lam ulée tanyoe, keutimbang tabuka Al-Qur'an tabaca surat Yasin nyang meutuléh bak Al-Qur'an, nyan leubeh le pahala kalon bak Qur'an. Pakon? Kareuna hinan na dua boh pahala. Peurtama pahala baca, nyang keudua adalah pahala kalon Al-Qur'an. An-nadhru fil mushaf, kalon Qur'an adalah ibadah. Baca Al-Qur'an lam seumayang mak. Neupeugah oleh Saidina Ali, meunyoe tabaca Al-Qur'an lam seumayang, Nyang seumayang nyan sira tadong, lagée seumayang biasa, seumayang dong. Nyan per saboh huruf nyang tanyoe baca Al-Qur'an lam seumayang nyan, nyan neubi pahala lé Allah Taala 100 boh keubajikan pahala. Miseue teukeudi lheueh Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Allahu Akbar. Hai nan jeuet tafai, nun tok saboh. Nyan saboh huruf nyang tabaca Al-Qur'an lam seumayang. Nyang seumayang nyan sira dong geupeugah lé Saidina Ali, neubi pahala lé Allah Taala 100 boh keubajikan, 100 boh pahala. Teuma meunyoe taseumayang nyan sira taduek teungku, pakon neuduek sakét lôn. Tinggai taseumayang taduek. Lheueh tabaca surat Al-Fatihah, baca cit surat lam seumayang. Tapi sira duek, per saboh huruf nyang tabaca Al-Qur'an lam seumayang sira duek, Allah neubri pahala mak 50 pahala keubajikan. Adapun meunyoe tabaca Al-Qur'an di luwa seumayang, nyang kondisi tuboh tanyoe na ie seumayang, per saboh huruf nyan neubi pahala 25 keubajikan, dan bila tabaca Qur'an di luwa seumayang hana ie seumayang. Lagée tanyoe teungku jak-jak bak samadiyahan. Kadang-kadang na ie seumayang tawoe seumayang Maghrib. Kadang-kadang lheueh taseumayang Maghrib, pruet mangen teuntot ie teubiet. Ikheun lé ureuëng nyoe bagah kajak meuhang kuba keuh. Tingat teubu pi gohlom deuh bah kujak karat ju keudeh. Ie seumayang hana, trok keudeh. Luar biasa tajam tabaca Qulhu. Karena bak tuboh tanyoe hana ie seumayang, nyan baca Al-Qur'an di luwa seumayang tanpa wudhu, nyan geubi pahala lé Allah, meunurot neupeugah lé Saidina Ali, per saboh huruf adalah 10 boh pahala keubajikan. Maka mak meutuwah teungku meutuwah, lam seumayang, di luwa seumayang tabaca Al-Qur'an, nyoe adalah luar biasa pahala. Maka oleh karena demikian, biet beu-o tabaca Al-Qur'an, kalon-kalon mantong Al-Qur'an, nyan adalah menjadi nilai ibadah. An-nadhru fil mushaf, kalon Al-Qur'an adalah ibadah. Beuleu mak baca Qur'an. Bék tanyoe Qur'an teungku meutuwah buleuen Ramadhan tok. Adak kon Ramadhan, Qur'an beuna tamat mak. Karena pahala baca Al-Qur'an nyan teungku meutuwah jeuet keu ngon teusingoh lam kubu. Tinggai lam saboh kitab neupeugah. Putra neupeugah bahwasanya kuburan nyang akan geutanyoe éh keutika geutanyoe maté singoh, nyan kuburan nyan teungku tieb uroe tieb malam ipeusan bak tanyoe limong boh peusan. Tieb uroe tieb malam, kuburan nyang akan geutanyoe éh keutika geutanyoe meuninggai singoh, ipeusan bak tanyoe limong boh peusan. Teuma teungku hana goe tamong bak HP lôn, kon ikirém rot HP lé kuburan. Toh teuma limong boh peusan nyang dipeusan lé kubu. Nyang peurtama dipeugah lé kuburan, "Ana baitul wahid." Lôn adalah teumpat sidroe. Nyan lam kubu nyan ubé nyang ka takalon teungku sidroe ureuëng geuéh. Meuninggai peurumoh, peurumoh iéh sidroe lam kubu hana ipeungon lé lakoe. Walaupun masa udeb peurumoh ipeugah lé lakoe, "Adék, abang kôb sayang keu adék." Tapi watée maté peurumoh sulet, han item peungon sampoe lam kubu. Meunan cit meuninggai sidroe lakoe ipeugah lé peurumoh masa udeb bak lakoe, "Abang, lôn cukôp sayang keu droeneuh, cinta lôn keu droeneuh sampai maté." Rupanya sampai kuburan, lôn trok lam kuburan han item lôn. Lam kubu sidroe teuh. Maka ipeusan lé kubu, "Ana baitul wahid, lôn teumpat sidroe. Faj'al laka mu'nisan bi qiraatil Qur'an," maka mita ngon lé gata lam kubu dengan cara membaca Al-Qur'an. Maka baca Al-Qur'an nyan insya Allah singoh lam kubu akan na ngon nyang teumani geutanyoe teungku meutuwah, mak meutuwah. Nyang keudua dipeusan oleh kuburan, tieb uroe tieb malam, "Ana baitu dzulmatin," lôn adalah teumpat nyang seupôt. Lam kubu seupôt teungku. Jangankan malam, uroe seupôt lam kubu. Na tom keujadian watée ureuëng meuninggai geutarek lampu lam kubu. Inoe Pantong Geulima na. Kadang idroe na aneuk neu-PLN itarek lampu ka dalam kubu. Hana. Kuburan soe mantong nyang meuninggai teutab kuburan nyan seupôt. "Ana baitu dzulmatin," ipeugah lé kubu. "Lôn adalah teumpat seupôt. Fanawwarani bisalatil laili." maka peucahaya lé gata kuburan nyang seupôt nyan deungon seumayang malam. Toh seumayang malam, itulah seumbahyang nyang tabeudôh seuteulah geutanyoe teungeut. Adakala seumayang tahajud, adakala seumayang witir, adakala geutanyoe takada seumbahyang-seumbahyang nyang tinggai, nyan seumbahyang malam nyan akan meunjadi lampu nyang akan ipeutrang kubu geutanyoe. Óh lheueh nyan nyang keulhèe dipeusan lé kuburan keupada geutanyoe tieb uroe tieb malam, Teungku meutuwah. "Ana baitut turab." Lôn adalah teumpat tanoh. Lam kubu tanoh mak. Tanoh macam model, Teungku. Na tanoh meujampu ngon aneuk batèe. Na tanoh meujampu ngon anoe. Na tanoh warna itam. Na tanoh warna kuneng. Na tanoh warna mirah. Bahkan na nyang tanoh leuiek, Teungku meutuwah. Lheueh geukueh kubu, miseu lagèe musém ujeuen lagèe nyoe. Lheueh geukueh kubu, kadang-kadang lam kubu nyan ie payah geucok tima geupeuék. Ipeugah lé kuburan bak tanyoe masa udeb, tieb uroe tieb malam ipeugah, "Ana baitut turab, lôn adalah teumpat tanoh. Fahmal firasya, ba lé gata teumpat éh untuk taéh lam kubu, bèk taéh ateueh tanoh." Toh teuma teumpat éh nyang akan taba lam kubu nak bèk taéh ateueh tanoh? Kon teumpat éh rumoh, kon teumpat éh nyang iba lé lakoe teuh watèe meukawen. Putra cit nyang akan jeuet keu teumpat éh tanyoe lam kubu singoh, wa huwa amalun salih, itulah amal-amal nyang saleh. Teumasuk amal nyang saleh adalah tapeugét dakwah, adalah tapeugét khanduri mulod, nyoe teumasuk amal saleh nyang akan Allah peujeuet keu teumpat éh tanyoe singoh di alam kubu. Keumudian nyang keupeuet ipeusan oleh kuburan bak geutanyoe mak, bak geutanyoe Teungku meutuwah tieb uroe tieb malam. Putra dipeusan lé kuburan, "Ana baitul afai, lôn adalah teumpat uleue, lôn adalah teumpat kala." Maka ba lé gata peunawa teuhadabnya. Putra peunawa nyang akan taba keu uleue kala lam kubu, nyang peurtama, masa udeb beuseuring takli kareuna taingat desya, nyang keudua, masa udeb beuseuring tabaca bismillahirrahmanirrahim, nyan akan jeuet keu peunawa uleue hingga lam kubu uleue dan kala han dikab dan han dipajoh geutanyoe mak meutuwah. Keumudian nyang keulimong dipeusan lé kubu keupada geutanyoe tieb uroe tieb malam. "Ana baitul Mungkar wa Nangkir." Lôn adalah teumpat malaikat Mungkar wa Nangkir. Maka ba lé gata jawaban teuhadabnya. Putra teuma jawaban nyang akan taba teuhadab malaikat Mungkar wa Nangkir. Masa udeb beuseuring geutanyoe baca kalimat la ilaha illallah. Meuratéb mak, meuratéb mak. Nyan lam kubu nyan malaikat Mungkar wa Nangkir. Keutika geutanyoe tamong kuburan, sigohlom trok malaikat Mungkar wa Nangkir, Teungku meutuwah, leubeh awai trok peuet boh apui. Apui nyang peurtama akan ipeuleuen oleh pahala seumbahyang. Apui nyang keudua akan ipeuleuen lé pahala puasa. Apui nyang keulhèe akan dipeuleuen lé pahala seudeukah. Apui nyang keupeuet akan dipeuleuen oleh pahala saba. Apabila peuet boh apui nyan hu dan trok bak tanyoe lam kubu sigohlom trok malaikat Mungkar wa Nangkir, leuen deungon peuet boh pahala teuseubut, maka tanyoe bahagia di alam kubu. Tapi bila peuet boh amalan nyan hana tapeubuet, Teungku meutuwah, apui nyang trok nyan tutong tuboh geutanyoe, hana soe cuh, hana soe bela, mak meutuwah, Teungku meutuwah. Seuteulah trok apui teuseubut, maka bak watée nyan adalah geutamong malaikat Mungkar wa Nangkir. Malaikat Mungkar dan Nangkir akan geutanyong bak geutanyoe nam boh peurtanyaan. Nyang peurtama geutanyong, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Nyang keudua akan geutanyong, "Man nabiyuka?" Soe nabi gata? Nyang keulhée akan geutanyong, "Ma dinuka?" Toh agama gata? Nyang keupeuet akan geutanyong, "Ma kiblatuka?" Toh kiblat gata? Keumudian nyang keulimong akan geutanyong, "Ma imamuka?" Soe imum gata? Nyang keunam akan geutanyong lé malaikat Mungkar wa Nangkir, "Man ikhwanuka?" Soe syedara gata? Nyan nam boh peurtanyaan nyan mak meutuwah, teungku meutuwah, akan mampu geutanyoe jaweueb meunyoe masa udeb lé geutanyoe peureunah beulajar lhée boh iéleumé, tauhid, fiqah dan tasawuf, dan juga akan mampu geutanyoe jaweueb nam boh peurtanyaan nyan bila masa udeb seuring tabaca kalimat la ilaha illallah. Meuratéb beuleu mak. Meuratéb iji teungku meutuwah bék watée samadiyah mantong. Meunyoe na ureuëng meuninggai lam gampông, na samadiah, na rateb. Meunyoe hana ureuëng meuninggai, aku hana rateb, pajan si rateb, watée meuninggai droe. Nyan pih kon droe teuh meurateb, gob meurateb. Baca la ilaha illallah. La ilaha illallah nyang tabaca lam udeb mak meutuwah, teungku meutuwah, akan jeuet keu sebagai pembantu jawaban daripada pertanyaan malaikat Mungkar wa Nangkir. Teuma meunoe bacut teungku. Geutanyoe sigohlom maté na peureulée tameurunoe basa Arab. Keupeue? Kon malaikat Mungkar wa Nangkir geutanyong ngon basa Arab, "Man rabbuka?" Geutuléh lam kitab mak meutuwah. Malaikat Mungkar wa Nangkir geutanyong peurtanyaan bak geutanyoe seusuai bahasa si manyét. Meunyoe meuninggai ureuëng Jawa, nyan peurtanyaan geutanyong lé malaikat ngon basa Jawa. Meuninggai ureuëng Inggréh akan geutanyong lé malaikat ngon basa Inggréh. Meuninggai ureuëng Takengon, ureuëng Gayo, watée geutamong malaikat Mungkar wa Nangkir lam kubu bak manyét Gayo nyan, ngon basa Gayo geutanyong. Teuma malaikat ék jeuet geubasa Gayo, jeuet. Kon basa Aceh mantong jeuet geuh. Ban geutamong, ban geu-eu manyét Gayo, geutanyong ju, "Saheun Tuheunmu? Soe Tuhan keu ikah?" "Wa yakunu bihasabi lughatih," geupeugah. Pertanyaan malaikat Mungkar wa Nangkir sesuai dengan keadaan si manyét. Hana peureulée untuk tameurunoe basa Arab. Nyang peureulée geutanyoe peusiap adalah beulajar lhée boh iéleumé, tauhid, fiqah dan tasawuf, dan juga beuleu baca la ilaha illallah. Neupeugah lé Rasulullah lam saboh hadis mak, "Man qala la ilaha illallah," soe mantong baca la ilaha illallah, "min ghairi ujubin," tanpa rasa ujub ria teukabô lam até, ikhlas ibaca la ilaha illallah, "tara biha ta'irun tahtal arsy," maka iteubietlah bersama la ilaha illallah nyan saboh cicém bak babah tanyoe. Hôi po cicém nyan keudeh u miyueb arasy. Watée trok cicém nyan u miyueb arasy peubuet deh, "Yusabbihu ma'al musabbihin," cicém trok u miyueb arasy mak, ibaca tasbih bersama para malaikat-malaikat nyang baca tasbih, "ila yaumil qiyamah," hingga an uroe kiamat. "Wa yaktubu lahu thawabuh," pahala tasbih cicém nyan Allah tuléh terhadap ureuëng nyang baca la ilaha illallah tersebut. Man ci neubayang teungku meutuwah. Siuroe simalam na tabaca la ilaha illallah 100 goe. 100 boh cicém iteubiet bak babah tanyoe, diék u langét u miyueb arasy, dan imeutasbeh cicém nyan hingga an kiamat. Pahala tasbeh cicém nyan Allah tuléh pahala keu geutanyoe sibagai ureuëng tukang baca la ilaha illallah. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, kuburan merupakan tempat Mungkar wa Nangkir, tanyoe persiapkan jawaban untuknya. Peue treuk teuma jawaban nyang akan taba keu malaikat Mungkar wa Nangkir, itulah masa udeb beulajar lhée boh iéleumé, tauhid, fiqah dan tasawuf, dan juga beuleu lé geutanyoe lam udeb bacakan kalimat la ilaha illallah. Woe bak that. Kuburan. Dipeusan bak tanyoe nyang peurtama adalah, lôn adalah meurupakan teumpat sidroe, maka mita ngon lé gata deungon cara baca Al-Qur'an. Biet beu-o neubaca Al-Qur'an, maka mak bék beu-o bak kalon Qur'an. Pakon? An-nadhru ilal mushaf fil mushaf ibadah. Kalon Al-Qur'an adalah ibadah. Nyang keudua neupeugah lé Rasulullah, An-nadhru fi Zamzam, kalon lam mon Zamzam, nyan juga meurupakan ibadah. Trok keudeh umrah mak, trok keudeh haji, bila teukeudi memang ibi kalon lam mon Zamzam, tajak tajeungeuk. Nyan seumata-mata jingeuk kalon lam mon Zamzam jeuet keu ibadah. Óh lheueh nyan nyang keu lhée, jeuet keu ibadah neupeugah lé Rasulullah adalah an-nadhru ila walidain. Kalon wajah mak, kalon wajah ayah. Maka ho adoe-adoe lôn nyang dara-dara nyang muda-muda, gata bila geupeugah haba lé mak, bila geupeugah haba lé ayah, kalon ateueh wajah mak, kalon ateueh wajah ayah. Bék sira mak peugah haba, HP bak jaroe, mata ateueh HP. Hana adab tanyoe aneuëk peugah haba ngon ureuëng syik, hana kalon ateueh ureuëng syik. Nyan walau hana geupeugah haba. Teukeudi mak teusakét i rumoh sakét teungoh geuimpus. Geuéh mak geupet mata. Tajak tanyoe taduek sampéng mak, tagusuk-gusuk jaroe mak. Mata tanyoe ateueh wajah mak, mata tanyoe ateueh tuboh mak, mata tanyoe ateueh wajah ayah, mata tanyoe ateueh tuboh ayah. An-nadhru ila walidain ibadah, kalon dua ureuëng syik adalah ibadah. Óh lheueh nyan neupeugah lom nyang jeuet keu ibadah, "An-nadhru ila wajhil alim," kalon wajah ulama, kalon wajah ureuëng alim, kalon wajah abu kuta. Dilée masa almarhum Abu Tui Blang Blah déh, takalon ateueh wajah beliau. Teuma teungku kamoe hana meurumpok-rumpok ngon ulama, watée beuet ngon gurée, kalon ateueh wajah gurée. Na beuet mak inoe? Pat beuet? Lam lasah trok ureuëng sampoe luwa lagée malam nyoe. Trok meunyoe tapasoe kaméng lam lasah. Jak bak beuet. Watée tabeuet na gurée. Watée teungoh beuet bék pét. Kalon ateueh wajah gurée. Kon teungku beuo ku, teungku lôn itam geuthat. Adak itam kalon. An-nadhru ila wajhil alim, kalon wajah ureuëng alim ibadah. Rasulullah neupeugah lam hadis, "Man nadhara ila wajhil alim nadhratan fa fariha biha." Soe mantong kalon wajah ureuëng alim, seunang até watée kalon wajah ureuëng alim. Allah cipta sidroe malaikat. Nyang malaikat nyan geulakée amphon desya ureuëng nyan hingga an kiamat. Meurumpok ngon ulama, meurumpok ngon gurée taeu, seunang até teuh. Ngon seubab kalon nyan, Allah peujeuet sidroe malaikat, nyang di mana malaikat nyan geulakée amphon desya tanyoe hingga an kiamat, sekalipun tanyoe ka meuninggai tawoe bak Allah. Nyoe mak meutuwah teungku meutuwah, kalon wajah ulama luar biasa. Dan kalon wajah ulama nyan meurupakan ibadah. Nyang keulimong, neupeugah lé Rasulullah nyang jeuet keu ibadah, "An-nadhru ilal Ka'bah," kalon Ka'bah. Nyan Ka'bah nyang jeuet keu kiblat tanyoe lam seumayang, teungku. Nyang lôn peugah bak phon bunoe, Ka'bah nyan watée lahé Rasulullah ban peuet boh sagoe musoh. Nyan kalon ateueh Ka'bah nyan ibadah, teungku. Teukeudi Allah na raseuki neubeurangkat umrah, mak. 30 juta, 25 juta ka meurumpok jak keudeh. Trok lam Masjidil Haram neumeusadeue bak taméh. Taheun ateueh Ka'bah. Ulée keunoe gampông. Mata ateueh Ka'bah. Teuingat lam pikeran, "Ti kakak ka leubeh peuiték droe ku. Bék tawoe inoe iték-iték maté enteuk." Nyan lam ulée lagée nyan, tapi mata ateueh Ka'bah, ngon seumata-mata meulihat Ka'bah, an-nadhru ilal Ka'bah ibadah. Kalon Ka'bah ibadah. Ka'bah mak peuet boh sagoe. Watée lahé Rasulullah ban peuet boh sagoe nyan imusoh. Toh-toh teuma sagoe Ka'bah deungoe lôn peugah. Nyang peurtama geuboh nan sagoe Ka'bah nyan Rukun Hajar Aswad. Pakon geukheun Rukun Hajar Aswad? Kareuna bak sagoe nyan na sineuk batée itam. Batée Hajar Aswad nyan dasar jih dari syeuruga warna putéh, leubeh putéh bak susu, teungku meutuwah. Pakon teuma jeuet keu itam? Kareuna seubab desya-desya manusia. Nyan Hajar Aswad nyan teuduek bak sagoe Ka'bah, dan disinan kheueh ureuëng tawaf geumulai tawaf, mak. Uroe kiamat Hajar Aswad nyan geubangkét lé Allah, na mata, na punyueng, na lisan. Pakon? Kareuna Hajar Aswad nyan dasar jih adalah malaikat Allah. Allah neucipta sidroe malaikat, neuyue jaga Nabi Adam lam syeuruga nak bék neupajoh boh khuldi. Teukeudi Allah bak watée nyan malaikat nyan hana neupeurhatikan Nabi Adam, sehingga teukeudi Allah Nabi Adam neupajoh boh khuldi. Seuteulah Nabi Adam pajoh boh khuldi, maka Allah neupandang ateueh malaikat teuseubut deungon pandangan nyang hibah, maka mubalek malaikat nyan jeuetlah keu aneuëk batée, itulah batée Hajar Aswad. Maka syedara tanyoe, teungku, nyang ka lheueh umrah, keuluwarga tanyoe nyang ka lheueh haji, mak, nyang ka lheueh igusuk Hajar Aswad, nyang ka lheueh icôm yaitu Hajar Aswad, seumakna dia telah mencium para malaikat Allah. Seumakna seolah-olah lagée ka geucôm malaikat. Dan com Hajar Aswad nyan, mak meutuwah, teungku meutuwah, amphon desya. Teungku, kamoe hinoe panton keulima nyoe hana trok keudeh kiban cara meucôm Hajar Aswad. Peue meucôm punggong kanot hinoe gampông nyang saban itam lagée Hajar Aswad? Ada sesuatu ciuman hinoe gampông nyang saban fadilah lagée com Hajar Aswad. Peue teuma tacôm, teungku? Adalah mencium suami yang halal. Com lakoe droe, kon lakoe gob. Hai, Pak Yub tendai Hajar Aswad bandum beh. Neu tiga. Teungoh neumagun su Honda neusilak gorden, kaiwoe Hajar Aswad lôn preh beuh. Com lakoe droe nyan adalah sama fadilah neupeugah lé gurée lôn tuan, lagée tacôm Hajar Aswad. Nyan sudut peurtama geuboh nan rukun Hajar Aswad. Bak watée lahé Rasulullah bak sagoe nyan imusoh. Keumudian sagoe nyang keudua geuboh nan rukun Iraqi kareuna arah u nanggroe Irak. Keumudian nyang keulhée geuboh nan rukon Syami arah u nanggroe Syam. Nyang keupeuet geuboh nan rukon Yamani kareuna arah u nanggroe Yaman. Nyan bak sagoe rukon Yamani nyoe mak meutuwah teungku meutuwah, na sidroe malaikat Allah. Neupeugah lé Rasulullah, malaikat nyan dari jeuet geusampoe án kiamat teungku, babah malaikat nyan hana pri-pri neubaca amin, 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 dan amin. Peue teuma neuamin? Neuamin doa ureuëng nyang lewat keunan rot watée ditawaf. Kareuna ureuëng umrah, ureuëng haji untuk ditawaf Ka'bah nyan teungku meutuwah, nak sah saboh rukon tawaf tujoh goe keulileng. Maka tujoh goe trok bak rukon Yamani nyoe, maka dibaca doa tujoh goe. Peue doa teungku? Paleng kureueng, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Doa tanyoe baca geuamin oleh malaikat, insya Allah doa nyan mustajabah. Neupeugah lé Rasulullah bak sagoe Yamani, "Babun min abwabil jannah," saboh pintoe daripada pintoe syeuruga. Bak sagoe rukon Hajar Aswad, "Babun min abwabil jannah," saboh pintoe daripada pintoe syeuruga. Maka antara Yamani dan Hajar Aswad, nyoe teumpat nyoe neupeugah lé Rasulullah, "Raudhah min riyadil jannah." Maka ureuëng nyang tawaf mak tujoh goe di keulileng Ka'bah, sama dengan tujoh goe ka dijak-jak lam keubon syeuruga. I donya digeulhée keubon syeuruga, insya Allah uroe kiamat pula akan meurumpok tamong syeuruga Allah nyang Maha Mulia. Hanya péng 30 juta, hanya péng 40 juta, deumi tageulhée keubon syeuruga nyang na antara Yamani dan Hajar Aswad, lôn rasa yum nyan hana makna mak meutuwah. Uroe nyoe tanyoe meunyoe ureuëng pakat jak umrah 30 juta, alasan hana péng. Nmax barô dua boh i rumoh padum ka yum. Ipeugah lé ureuëng hai tajak umrah mi wajéb, ha, keu lôn hana péng. Mampak bak takue na goe meuh 10 manyam. Nyang pat bak jaroe na goe meuh 10 manyam. Kon nyoe kukeubah keu meu-udeb-udeb. Beungoh minggu teubiet keu keudè matang. Trok yub bak mé keudè matang teungoh tabeulanja, gilhée aki teuh leubeh cak. Abéh umu teuh inan. Ipuwoe jeunazah seumana. Meuh bak takue, meuh bak jaroe isut, ikeubah lamari lé lakoe. Lheueh neujoh, ibeudôh lakoe icok meuh nyan imeukawen ngon ureuëng inong laén. Malam Jumat tabeudôh tanyoe tawoe hak ruwah tanyoe rumoh, taeu lam kama ka na inong laén. Rupanya lé lakoe nyan imeukawen ngon meuh tanyoe. Nyan meunyoe awak nyoe kheun sakitnya tu di sini menyut-nyut. Maka uroe nyoe geubri raseuki lé Allah mak meutuwah, usahakan bak Ka'bah nyan beutrok teuh. Kiblat tanyoe lam seumayang siuroe simalam limong boh watée nyan Ka'bah nyan kiblat. Bak watée lahé Rasulullah, 12 Rabiul Awal, Ka'bah tersebut diteubiet suara teungku meutuwah luar biasa. Na hawa neukalon Ka'bah mak? Na hawa neukalon Ka'bah? Hawa. Meunyoe hawa beudôh beurangkat. Hana péng lôn teungku kiban cara lôn beurangkat. Uroe nyoe na lampôh, na kidée, na pulan, na pulen. Usahakan kiban cara, beuna cara untuk tajak. Bila mungken tapeubloe blang bah tapeubloe ju ilée. Bila mungken tapeubloe keubon bah tapeubloe ju ilée. Trok keudeh ukeue Ka'bah eunteuk lheueh tatawaf, taseumayang sunat tawaf. Lheueh seumayang sunat tawaf, tabaca doa, tapeugah bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, alhamdulillah ya Allah, deungon beureukat idhin Droeneuh ya Allah, ridha Droeneuh lôn ka lôn jak keunoe ya Allah. Tapi beuneuteupeu ya Allah, nyoe trok ku keunoe blang kupeubloe. Pulang ya Allah blang lôn." Lakée pulang blang bak Allah. Beuyakin neuh mak meutuwah teungku meutuwah neuwoe hideh blang geupulang. Teuma cara geupulang blang lé Allah hana geujok blang sot. Blang sot ka icok keu gob. Kiban cara teuma geupulang blang lôn teungku, cara bak Allah. Singoh trok tawoe keunoe gampông na ureuëng thok-thok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Piôh." "Gét." Taeu moto Avanza limong jitreun lam moto nyan. "Hai ramé that peue ureuëng droen jak keunoe bak lôn?" "Mi, Bapak, kamoe nyoe adalah pengawas jalan tol. Meunurot kamoe kalon bak peuta, nyoe rumoh droeneuh di Panton Geulima nyoe keunong jalan tol." Neuseuôt droe teuh, "Mai lôn pat kuduek ateueh tol." "Kon, nyoe rumoh droe dan tanoh droeneuh kamoe bayeue." "Padum teuma neubayeue?" "Meunurot kamoe kalkulasi kamoe kira-kira, nyoe kamoe bayeue 800 juta." Nyan meunyoe na jantong meuninggai nyan. Hai tapeubloe blang 40 juta, iya lakée bloe rumoh teuh 800 juta. Han jantongan teuh. Nyan keunyan meurupakan yaitu tanoh blang nyang Allah pulang. Oma teungku nyan pane na surah jalan tol nyan kon surah pancuri mé suwa. Meuipat ék Padang Tiji hana teuntée trok lom tol pulom keunoe mata. Allah pulang deungon cara laén. Kadang na aneuk teuh nyang teungoh jiikot P3K tawoe ideh ka lewat jih. Aneuk lôn cit ka P3K nyoe. Na aneuk titeh PNS lewat bak PNS, aneuk lôn cit ka PNS, tawoe tanyoe ideh aneuk teuh lewat sertifikasi. Aneuk lôn cit ka sertifikasi, tawoe tanyoe ideh aneuk tanyoe nyang meungajar bak Ulèe Matang ipinah keudeh u Tanjong Beulidi, ka meutamah gaji peulosok lom. Gaji dasar 4 juta, sertifikasi 4 juta, tamah gaji peulosok Tanjong Beulidi 4 juta, 12 juta. Sithon padum kah? Nyan keuh nyan tanoh blang nyang Allah pulang. Kareuna Allah geutueng doa tanyoe, mak. Allah neutueng doa tanyoe, Teungku meutuwah, na padum-padum boh cara. Idroeneuh watèe neujak keudeh neupeubloe blang, trok keudeh neupeugah bak Allah, "Ya Allah, lôn jak keunoe ka lôn peubloe blang, neupulang blang lôn, ya Allah." Neulakèe bak Allah lé droeneuh pulang blang. Cara Allah geutueng doa droeneuh nyang peurtama, boleh jadi blang nyang memang neupeubloe nyan geupulang lé Allah, geujok péng laén, neubloe blang laén. Meunan cara nyang peurtama, geutueng doa nyan. Cara geutueng doa tanyoe lé Allah adalah geubi nikmat nyang laén. Talakèe pulang blang, tapi geubi lé Allah aneuk lewat peugawée. Nyan adalah cara Allah neutueng doa. Nyang keutiga, cara Allah neutueng doa geutanyoe, hana geubi peue nyang talakèe, hana geubi nikmat nyang laén, dan hana geupulang kadang doa nyan uroe kiamat, teutapi Allah geutueng doa geutanyoe teukadang deungon cara Allah geupeujiôh bala bak tanyoe. Geutanyoe trok keudeh talakèe pulang blang. Hinoe gampông teungoh tutong rumoh, meuderet tutong rumoh. Rumoh tanyoe bak keulimong bak teungoh han tutong, trok apui keunan leuen. Nyang blah noe lhèe boh tutong, nyang blah deh dua boh tutong, rumoh tanyoe bak teungoh han tutong seulamat. Itu mungken seubab doa nyang tapeugah bak Allah ikeue Ka'bah talakèe pulang blang. Cara Allah neutueng doa tanyoe kon deungon cara cuma, yaitu neubi lé Allah putra nyang geutanyoe lakèe. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, ureueng syik lôn, meunyoe kira-kira memang rindu keu Ka'bah, usahakan beutrok tajak. Kadang-kadang uroe nyoe, Teungku, kadang-kadang uroe nyoe, mak, harta nyang Allah bri bak tanyoe nyan adalah amanah. Dan nyan terkadang Allah geucuba geutanyoe. Bèk singoh meu'ah lôn peugah, watèe harta nyan gadôh teulah dah. Bak masa Bani Israel na lhèe droe ureueng, Teungku. Nyang peurtama ureueng supak, nyang keudua ureueng botak, nyang keulhèe ureueng buta. Saboh uroe beudôh malaikat geujak bak ureueng supak. "Ureueng supak, peue na?" "Idroeneuh putra neupeureulèe lawét nyoe." "Hai peue peureulèe laén, kon beugadôh supak, hai meuta-eu piléh putéh-putéh mirah nyoe." Bak watèe nyan geugusuk jaroe ureueng supak lé malaikat, rup geugusuk jaroe, supak puléh. Geutanyong lé malaikat bak ureueng supak nyan, "Harta na peureulèe?" "Jeuet meunyoe na bacut." "Peue teuma teuma lôn bi harta?" "Neubi unta ilôn 10 boh." Geujoklah unta lé malaikat 10 boh. Beudôh malaikat geujak bak ureueng botak. "Kiban droeneuh ureueng botak? Peue teuma neupeureulèe lé droeneuh?" Geupeugah lé ureueng botak, "Hai peue peureulèe, kon ôk beutimoh. Asai tamat ulèe sabe teuingat teuk batèe jrat." Geugusuklah bak ulèe lé malaikat, rab geugusuk bak ulèe, timoh ôk. Geutanyong lé malaikat bak ureueng botak nyan, "Harta kiban na payah?" "Jeuet bacut." "Peue teuma teuma lôn bi?" "Ilôn neubi leumo saboh." Geujok leumo lé malaikat. Beudôh malaikat geujak bak ureueng buta. Watèe trok bak ureueng buta geukheun lé malaikat, "Ureueng buta, kiban peue hawa lawét nyoe?" "Ai peue hawa teuh, kon mata beuteubleuet na deuh takalon jalan." Geugusuk bak mata lé malaikat. Teubleuet mata. Geutanyong lé malaikat bak ureueng buta nyang ka teubleuet nyan, "Harta payah lôn jok bacut?" "Jeuet." "Peue teuma teuma lôn bi?" "Ilôn neubi kaméng ulu saboh." Ureueng supak geulakèe unta 10 boh, ureueng botak geulakèe leumo saboh, ureueng buta geulakèe kaméng ulu saboh. Geujok. Beudôh malaikat geugisa bak ureueng supak phon bunoe. Geupeurupa droe geuh malaikat ureueng supak. Jak mita seudeukah, geu ureueng gasien mita seudeukah, hi droe geuh supak. Jak teuk bak ureueng kaya nyang supak phon bunoe nyang kana unta 10 boh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Neubi seudeukah dua neuk." "Oh, bèk lakèe-lakèe seudeukah bak lôn, hana peue kubi lôn." "Hai peue hana peue neubi, nyan unta droe pat na goe 10 boh, ka neubi keu lôn saboh, tinggai droeneuh keu sikureueng boh." "Oh, hanjeuet. Ilôn nyan ban 10 boh peureulèe keu droe kuh. Nyan ilôn harta droe kuh, pusaka yah kuh, meuninggai yah." "Sulet droeneuh. Droeneuh jameun padahai ureuëng gasien supak lagée lôn, nyan harta unta 10 boh nyan ata geujok lé Allah. Pane ata geujok lé Allah? Ilôn nyan pusaka ayah. Sulet droeneuh, bit sulet gadôh unta ban 10 boh, supak iwoe bak thon. Beudôh malaikat geujak teuk bak ureuëng botak. Geupeurupa droe geuh malaikat hi ureuëng botak nanggroe. Lakée seudeukah, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bi seudeukah aneuk." "Pakon meulakée keunoe bak lôn?" "Hai neubi bacut peue na muda, empat keunan leumo saboh, ka hana neubi saboh, neubi meusiblah pham, meuseuke basa tanyoe." "Oh bék, ilôn peureulée keudroe koh. Bék ka lakée-lakée bak lôn, lôn peureulée keudroe koh. Neubi lôn bacut, droeneuh jameun kan butak lagée lôn, kareuna malaikat peurupa droe ureuëng botak. Droeneuh gasien botak lagée lôn, oh bék ka peugah-peugah lôn botak. Sulet droeneuh, neupeugah nyan pusaka ayah, padahai nyan ata Allah bri. Bit sulet leumo pun gadôh, botak iwoe bak thon." Geujak teuk malaikat bak ureuëng buta. "Assalamualaikum," geupeurupa droe geuh ureuëng buta lé malaikat nyan. "Neubi seudeukah dua aneuk." Geukheun lé ureuëng buta nyang ka puléh buta nyan, "Peue teuma teuma lôn bi? Ilôn nyang na kaméng empat dua boh, kareuna uroe nyan geubi lé Allah kaméng ulu, nyoe aneuk ka lahé, kaméng nyang na dua boh. Meunyoe peureulée kaméng saboh ma neucok ma, meunyoe peureulée aneuk neucok aneuk, meunyoe peureulée bandua neucok bandua, meunyoe hana peureulée bék neucok meusaboh." Geukheun lé malaikat nyang geupeurupa droe geuh ureuëng buta, "Lôn hana lôn peureulée sapeue bak droeneuh. Nyan harta nyan kaméng dua boh nyan cobaan Allah keu droeneuh, raseuki Allah nyang neujok keu droeneuh, Allah geuneuk kalon étna, yaitu droeneuh dalam meuneurima harta nyang Allah bri." Nyan mak meutuwah. Yeh ureuëng 10 boh unta ban 10 boh gadôh. Ureuëng geubi leumo lé Allah, leumo nyan pun gadôh. Watée harta ka gadôh, baru sadar. Maka uroe nyoe tanyoe geupeusinggah harta lé Allah. Maka teungku meutuwah watée le harta, bék tanyoe kadang-kadang salah pakai. Asai ka na péng BO, kajak relip taméh. Trok bak taméh dapu relip. Desya eu hom. Asai ka na péng bacut, peubloe Honda Scoopy, bloe Nmax. Asai ka na péng BO, peubloe iPhone 15, bloe iPhone 16. Asai ka na péng BO, tuka moto, abéh péng bak tatuka-tuka nyan trok meu-50 juta. Adak meutajak umrah bandua deungon keuluwarga, kadang ka leupah mak meutuwah, teungku meutuwah. Maka meunyoe mudah raseuki, usahakan bak Ka'bah nyan beutrok neulangkah. Ka'bah teungku meutuwah, nyang di mana kiblat tanyoe lam seumayang siuroe simalam limong boh watée, mukjizat luar biasa lahé Rasulullah, Ka'bah nyan ban peuet boh sagoe dimusu. Nyan bak Ka'bah nyan beutrok mak, usahakan. Nyan Ka'bah nyan pat teungku. Lam kota Meukah, bak tanoh hareuem Meukah lam lungki glé. Meunyoe basa kitab wadi geukheun. Meunyoe basa tanyoe mak panteun, calok. Lagée tanyoe hinoe cit, 14 nan glé, 14 noe glé. Nyoe adalah lam lungki teungoh nyoe hinoe teuduek Ka'bah, wadi geukheun. Dasarnya di Meukah nyan manusia meusidroe hana teungku. Bak kayée hana meusibak, manusia hana meusidroe, bangunan hana meusaboh. Nabi Allah Ibrahim tinggai di nanggroe Syam bersama istrinya yang bernama Siti Sarah. Siti Sarah peurumoh Nabi Allah Ibrahim ureuëng na péng mak. Beliau na lamiet sidroe yang bernama Hajar. Karena Sarah sayang that keu Ibrahim, geuhibahlah lamiet nyang bernama Hajar keu suami, geuhadiah keu suami. Geuteurimonglah lé Ibrahim lamiet nyang bernama Hajar. Lamiet teungku harta di jih. Taneuk peubloe jeuet tapeubloe, taneuk peusewa jeuet tapeusewa, taneuk éh ngon lamiet nyan boleh, han geupeunan zina. Maka bak watée Ibrahim geuteurimong lamiet nyang bernama Hajar, geuéhlah Ibrahim deungon Hajar. Bahasa geupeugah lé gurée, geumeugundek. Bak watée nyan hamillah Siti Hajar hingga Hajar melahirkan seorang putra yang bernama Ismail. Bak watée Siti Hajar ka geupeulahé aneuëk agam nyang bernama Ismail, Siti Sarah cemburu. Masa lôn seulaku peurumoh Ibrahim ngon lôn hana aneuëk? Masa ngon lamiet nyang lôn jok Hajar na aneuëk? Cemburu Sarah. Watée Sarah cemburu geumeudoá bak Allah. Nyoe hinoe beda Siti Sarah peurumoh Nabi Allah Ibrahim ngon Siti Sarah Panteng Lima. Itanyoe uroe nyoe watée cemburu tameugui, tameupaké, kon tameudoá bak Allah. Siti Sarah geubeudôh geumeudoá bak Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, neupinah awaknyan dua bak rumoh lôn, yaitu Hajar dan Ismail kecil. Geuteurimong doá Siti Sarah lé Allah, geuwahyu lé Allah bak Ibrahim, "Ya Ibrahim, pinah Hajar dan Ismail bak rumoh gata." Troklah keundaraan burak bak watée nyan. Nyan burak nyang geuék lé Nabi Allah Ibrahim bak watée nyan pula geuék lé Rasulullah bak watée malam Isra Mi'raj. Éklah Ibrahim ateueh burak nyan, Ismail dan Hajar. Beurangkat dari nanggroe Syam geupo iho u kota Meukah mah. Dit na jiôh dari nanggroe Syam u kota Meukah. Lôn kalon bak Syekh Google, hai bak Google. 1600 kilometer. Ét na jiôh 1600 kilometer, ibarat Matang Geulumpang Dua tajak u Jambi leubeh kureueng. Geupolah deungon keundaraan nyang beunama burak. Watée trok keudeh u kota Meukah, neupeutreun Hajar seureuta Ismail lé Nabi Allah Ibrahim, neupeudueklah bak mon Zamzam uroe nyoe, Teungku. Manusia bak watée nyan meusidroe tan, bak kayée meusibak hana, bangunan di kota Meukah nyan meusikhan tan. Peue teuma cit nyang na glé Jabal Abi Kubais dan Jabal Ajiad nyang na aneuëk batée dum bak watée nyan, bangunan meusikhan tan. Lheueh neukeubah Ismail dan Hajar bak mon Zamzam uroe nyoe, neugisa Ibrahim. Neugisa Ibrahim. Neuseutôt ilikot lé Siti Hajar. Neutanyong lé Siti Hajar bak Ibrahim, "Ya Ibrahim, pakon nak keubah kamoe keunoe ngon aneuëk kamoe, ngon Ismail nyang mantong ubit? Hinoe hana bak kayée, hinoe hana manusia, hana bangunan. Pakon nak keubah kamoe keunoe?" Berulang kali, berulang kali neutanyong lé Siti Hajar, Ibrahim hana neuseuôt dan neujak pun hana neukalon-kalon u likot. Dudoe neutanyong lé Siti Hajar, "A Allah ya'muruka? Peu kheueh Allah neupeurintah droeneuh, wahai Ibrahim, untuk keubah kamoe keunoe bandua?" Geuseuôt lé Nabi Allah Ibrahim, "Na'am, beutôi." Beudôh Siti Hajar geugisa bak Ismail, beudôh Nabi Allah Ibrahim beurangkat. Sigohlom geubeurangkat leubeh jiôh keudeh u nanggroe Syam, bak watée nyan Ibrahim geubeuet jaroe geumeudoá, Teungku meutuwah. Peue teuma doá Nabi Allah Ibrahim? Al-Qur'an, surat Ibrahim ayat 37. "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram." Ya Allah, ya Tuhan lôn, lôn jak keubah aneuëk keuturonan lôn, yakni Ibrahim, biwadin, bak saboh leumbah, bak saboh panton, bak saboh calok gunong, biwadin ghairi dzi zar'in, bak saboh leumbah nyang hana tanaman meusibak bak kayée. Lheueh geumeudoá nyan beudôh Ibrahim geugisa keudeh u nanggroe Syam, tinggallah Ismail bersama ibunda tercintanya, Siti Hajar, bak teumpat nyang sepi daripada manusia, bangunan hana meusaboh dan bak kayée hana meusibak. Nyang na geukeubah ié saboh pluek, nyang na geukeubah kurma saboh kantong. Lambat laun ié pun abéh, kurma pun abéh, Teungku meutuwah. Sehingga geubeudôh Siti Hajar mak geuék ateueh Bukét Safa, geujak kalon pat na ureuëng jeuet talakée ié, meusidroe manusia hana deuh. Geutreun bak Bukét Safa, geuék bak Bukét Marwa, geujak kalon pat na manusia deuh, meusidroe manusia hana deuh. Geuula ili, geugisa-gisa, geugisa-gisa tujoh goe, maka uroe nyoe geusyariatkan lam ibadah haji, lam ibadah umrah, rukon jih sa'i. Ét na jiôh Bukét Safa dan Marwa, Teungku meutuwah, leubeh kureueng mak meutuwah Bukét Safa keu Marwa 400 meter. Tujoh goe taula ili leubeh kureueng rab 3 kilo. Neugisa Siti Hajar. Rupanya leubeh awai trok Nabi Allah Ibrahim. Neupéh leubeh awai trok malaikat Jibril. Neupéh sayeuep bak gaki Ismail ateueh peurintah Allah, bak watée nyan iteubiet ié, watée neugisa Siti Hajar ié teungoh iteubiet mak. Neukheun lé Siti Hajar, "Zami, zami, zami, zam, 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 berpancarlah, berpancarlah." Itulah disebut mon Zam-Zam. Geunikmati teuk ié nyan, ié Zam-Zam lé Ismail dan Hajar. Hana treb keumudian troklah saboh keulompok manusia nyang geuseubut deungon suku Jarhum. Di mana ureuëng nyan ineuk jak u nanggroe Syam. Ipiôh hinan itanyong bak Siti Hajar, "Na ié dua neuk, ié putéh maksud jih?" Na. Dudoe geujok lah ié Zam-Zam nyan dan geutuka ngon susu nyang geuba lé ureuëng suku Jarhum nyan. Rupanya bak watée nyan ureuëng nyan pun hana jadeh lé beurangkat u nanggroe Syam. Tinggai ju hinan beusama Hajar dan Ismail, lambat laun Ismail pun rayeuk hingga geumeurunoe basa Arab, sastra Arab bak ureuëng suku Jarhum. Lambat laun pun Ismail rayeuk hingga dewasa, geumeunikahlah Ismail deungon seorang putri daripada ureuëng suku Jarhum. Itulah awal mula kehidupan di kota Meukah, mak meutuwah, teungku meutuwah. Hingga uroe nyoe, Kota Makkah cukup maju, bangunan cukup hayeuk-hayeuk, Ka'bah nyang tanyoe seumah, nyang meujadi kiblat tanyoe lam seumayang siuroe simalam limong boh watée, nyan Ka'bah nyan Teungku hantom seupi manusia. Pajan taneuk jak bék na ureuëng bak Ka'bah hana, mak. Poh 3 malam tatreun bak Ka'bah peunoh ureuëng. Sigohlom suboh leubeh ureuëng. Lheueh suboh pun ureuëng na. Teungoh cot timang mata uroe, seupôt uroe. Sabe-sabe na manusia teungoh ditawaf Ka'bah, teungoh ditawaf Ka'bah. Pajan hana ureuëng bak Ka'bah? Tok barosa watée musém corona 2020, 2021. Seulaén nyan, sabe-sabe peunoh manusia bak Ka'bah beureukat doá Nabi Allah Ibrahim. Bak watée Nabi Allah Ibrahim geupeugét Ka'bah, Teungku meutuwah. Lheueh neupeugét Ka'bah lé Nabi Allah Ibrahim, neupeugah lé Allah, "Ya Ibrahim, tatulông hôi hamba-hamba Lôn untuk ijak keunoe bak Ka'bah nyoe." Neupeugah lé Nabi Allah Ibrahim, "Ya Allah, kiban cara lôn hôi, ya Allah? Seudangkan suara lôn ubé ôk, ét na deuh su lôn, ya Allah." "Tugas gata, Ibrahim, hôi, tugas lôn peutrok suara gata." Bak watée nyan neubeudôh Nabi Allah Ibrahim neuék di ateueh Jabal Abi Kubais. Neuhôi teuk manusia banmandum. "Ya ibna Adam, ya ibadallah, wahai hamba-hamba Allah, wahai aneuëk cucoe Adam, wahai hamba-hamba Allah, seusungguhnya Allah Taala ka lheueh neupeugét rumoh, yakni Ka'bah, neupeurintahkan keupada gata-gata banmandum untuk jak keunoe bak Ka'bah nyoe untuk meulakukan ibadah haji dan umrah, untuk tawaf Ka'bah." Suara Nabi Allah Ibrahim bak watée nyan mak, neupeudeungoe lé Allah Taala ban saboh donya. Ideungoe lé manusia lat batat kayée batée bandum deungoe. Na nyang manusia diseuôt sigoe, na nyang manusia diseuôt dua goe, na nyang seuôt lhée goe, na nyang seuôt limong goe, bahkan na nyang seuôt 10 goe. Manusia bak watée nyan na nyang ka lahé, na nyang mantong lam kandongan, na nyang mantong lam alam sulbi, na nyang mantong lam alam arwah. Nyang deuh deungoe nyan bandum ideungoe, na nyang seuôt, na nyang hana. Nyang seuôt sigoe, Teungku meutuwah, siumu udeb meurumpok jak bak Ka'bah sigoe. Nyang seuôt dua goe siumu udeb meurumpok jak bak Ka'bah dua goe. Nyang seuôt limong goe siumu udeb meurumpok jak bak Ka'bah limong goe. Nyang seuôt 10 goe meurumpok jak bak Ka'bah siumu udeb 10 goe. Nyang hana seuôt meusigoe, siumu udeb han meurumpok jak bak Ka'bah meusigoe, walau harta seandainya geujak kon sigoe, 12 goe ék geujak, karena tidak menjawab panggilan Ibrahim, han trok bak Ka'bah lam udeb, mak meutuwah. Teuma neutanyong teuk, kamoe hinoe Panton Geulima, Teungku, na meuseuôt watée nyan? Hom na. Meunyoe uroe nyoe hana, meunyoe uroe nyoe yö neuh bak neupeubloe harta neujak, berarti hana neuseuôt. Tapi meunyoe uroe nyoe beuhe neuh bak neupeubloe harta, kiban cara beutrok keudeh neujak, nyan berarti droeneuh na neujaweueb panggilan Nabi Allah Ibrahim. Hai Teungku, kamoe hinoe Panton Geulima saban lagée ureuëng droeneuh Krueng Simpo cit ureuëng gasien-gasien. Ijih mak kon bak gasien nyan. Meunyoe memang na keumauan, na useuha, na teukat nyang kuat, insya Allah bak Ka'bah nyan trok. Rasulullah ka lheueh neupeugah lam hadis, "Man talaba syai'an jadda wajada." Soe mantong mita sesuatu seucara sunggoh, pasti meurumpok. Meunyoe sunggoh bak tauseuha, meunyoe sunggoh bak tamita, meunyoe sunggoh bak tameudoá, insya Allah Ka'bah nyan hana jiôh mak. Hana jiôh Ka'bah, 14 deh Masjid Raya sagai, 8 jeuem teuk. Dari Masjid Raya Baiturrahman 8 jeuem teuk ka trok teuh. Na jiôh. Jiôh tajak Medan. Tajak Medan hinoe poh 9 malam. Trok keudeh poh 9 uroe kadang. 12 jeuem u Medan. U Ka'bah, nyoe taék pesawat di Banda Aceh, 8 jeuem ka trok. Hana jiôh. Teuma péng sagai meuhai 35 juta. Usahakan. Meunyoe sunggoh bak tauseuha, sunggoh bak tameudoá, Allah neupeutrok. Sehingga hadis nyoe mak meutuwah, "Man talaba syai'an jadda wajada," pernah neupeugah lé sidroe gurée bak sidroe murid. Rupanya murid meutuwah tersebut reuncana meunikah ngon aneuëk raja. Watée ideungoe hadis gurée, "Man talaba syai'an jadda wajada," dan neupeugah lé gurée hadis nyan, kôb seumangat. Ibeudôh ijak ju istana raja. Trok u istana raja, ithok-thok pintoe. "Assalamualaikum, Tuanku Raja." "Waalaikumsalam. Peue tujuan tajak keunoe?" "Hana, lôn lakée aneuëk droen beujeuet keu dara barô lôn." Geuseuôt raja, "Aneuëk lôn hana kupeukawen ngon kah." Ibeudôh iwoe. Singoh igisa lom. "Assalamualaikum." Waalaikumsalam. Muka-muka thot agoe. Peue lom? Hana, meutuan nggih baroe. Peue teuma? Aneuk droen beujeuet keu dara barô lôn. Hai aneuk lôn hana kupeukawen ngon kah. Ibadah iwa. Singoh gisa lom. Pakon beuhôi gisa-gisa sampoe keu dua uroe lhèe uroe. Lam ulèe jih meutipèk hadis nyang geupeugah lé gurèe, "Man talaba syai'an jadda wajada." Mita sesuatu meunyoe sunggoh, pasti meurumpok. Uroe keu lhèe gisa lom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue lom jumoe-jumoe thot? Hana. Hai peue hana nyoe na goe ka trok keumpat? Hana, meutuan nggih baroe. Peue? Aneuk droen beujeuet keu dara barô lôn. Hai. Ka dua uroe kupeugah aneuk lôn han kupeukawen kan? Hom, kok jih sinyak droen lôn kok galak kok. Aneuk droen beujeuet keu dara barô lôn. Geuseuôt po raja nyan. Jeuet. Aneuk lôn lôn peukawen ngon gata, tapi syarat bah. Peue teuma syarat? Jeulamé aneuk lôn mutiara lhèe neuk bibé boh manoe. Kon lagèe han geutem. Lagèe tanyoe cit uroe nyoe. Teutrok ureueng jak lakèe sinyak, "Umi, Ayah, lôn kalon bak rumoh Umi hinoe na bungong saboh, peue jeuet lôn pot?" "Oh jeuet, tapi bungong lôn nyoe manyang that. Payah tapeudong reunyeun." "Padum neuk aneuk reunyeun lôn peudong?" "42 neuk." "Manyang that goe?" "Manyang." "Peue teuma 42?" "42 manyam." Ilinto barô awak ék u. Saboh Aceh kontra u, han meurumpok jeulamé dit nan. Bèk meuhai-meuhai that peukawen aneuk. Seuhingga lé aneuk muda bunoe watèe geupeugah jeulamé mutiara lhèe neuk bibé boh manok hana matrét deh. Itajô saboh langkah. Itanyong, mutiara nyan pat tacok, mutiara hana pat lom. Hai mutiara keu laôt. Ibeudôh jak ju laôt. Trok u laôt ieu bak binéh laôt hana mutiara sang lam ie. Tanom han keumah hase nyang paih sang teupeuthô i laôt. Iseuet teuk i laôt ngon jaroe. Hék ngon jaroe iseuet ngon aki, hék ngon aki iseuet ngon jaroe, meubinggu-binggu, meubuleuen-buleuen hana ipeurumeuen deuk grah. Akhirnya geupeugah lé Allah bak malaikat, "Wahai malaikat lôn, aci treun siat bak laôt nyan. Peugah bak eungkôt lam laôt, bak binéh laôt na aneuk muda teungoh iseuet i laôt. Nyan meunyoe teukeudi aneuk muda nyan iseuet i laôt, lé eungkôt han ijok hak aneuk muda nyan, tho i laôt keumah eungkôt bandum." Beudôh malaikat geujak ju bak laôt nyan. Trok keunan geupeugah pengumuman. Pengumuman kepada seluruh jamaah eungkôt, hai nyang bahasa lôn. Bak binéh laôt na sidroe aneuk muda teungoh iseuet i laôt. Nyan meunyoe hana tajok hak aneuk muda nyan, tho i laôt maté keu bandum. Ibeudôh eungkôt itanyong bak aneuk muda nyan, "Wahai aneuk muda, pakon neuseuet i laôt? Tho i laôt bandum maté kamoe, peue teuma peureulèe droen peugah bah kamoe tunaikan." Ipeugah lé aneuk muda nyan, "Lôn peureulèe mutiara lhèe neuk bibé boh manok." Siap. Igisa eungkôt lam laôt ipeugah pengumuman bak ngon dih, icok mutiara bak pruet laôt bèk ôk sapo ipeuék keu aneuk muda nyan, iruwah bak binéh pasi, ikot lé aneuk muda nyan geutuléh lam kitab si gantang. Bahasa tanyoe hinoe Matang si gantang padum arè mak? Dua arè. Mangko rab sikhan keureutah itam. Geulakèe bunoe lhèe neuk bibé boh manok, tapi sikhan keureutah itam dua arè bah. Ikot ju mutiara lam keureutah lam plastik, iseuôn ju keudéh istana. Trok keudéh that-that pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe roh?" "Lôn." "Peue na peureulèe?" "Hana, tapadum buleuen ka u likot. Ureueng nyang ka neupeugah neupeukawen aneuk ngon lôn, mutiara lhèe neuk bibé boh manok keu jeulamé. Man hék kumita lhèe neuk bibé boh manok hana meurumpok, nyang na dua arè empat." Teuhah babah raja, akhirnya geupeukawen lah aneuk ngon peumuda nyan. Icok peurumoh aneuk raja ipuwoe u gampông, imeurumpok teuk ngon gurèe. Gurèe meutuwah beutôi that hadis droeneuh peugah, "Man talaba syai'an jadda wajada." Meunyoe sunggoh bak tamita sesuatu pasti meurumpok. Lôn ka kumeusunggôh keuneuk mita aneuk raja keu dara barô, alhamdulillah idin Allah dara barô lôn aneuk raja ka meurumpok. Nyan nyang jipeubuet lé aneuk muda nyan Teungku meutuwah bak adat mustahil teujadi. Tapi kareuna jih sunggoh, Allah Maha Kuasa untuk memberi. Apalagi masalah, meunyoe tatem meudoa, tatem useuha beusunggoh, sangat mudah jalan Allah bri untuk bagi geutanyoe mak meutuwah, teungku meutuwah, untuk tabeurangkat haji dan umrah. Mudah that. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, woe bak sot Ka'bah nyang di mana uroe nyoe imeulomba-lomba ureuëng untuk ijak umrah dan haji, nyan Ka'bah nyan kiblat tanyoe lam seumayang mak meutuwah. Bak watée lahé Nabi geutanyoe Muhammad 12 Rabiul Awal, nyan Ka'bah nyan ban peuet boh sagoe diteubiet suara. An-nadhru ilal Ka'bah, kalon Ka'bah adalah ibadah. Yang kedua, kelebihan ataupun mukjizat yang terjadi bak watée lahé Rasulullah Nabi geutanyoe, mak. Beliau lahé lam keadaan sujud kepada Allah. Mungkin manusia laén hana sujud lagée lahé Nabi geutanyoe. Bak watée meusujud nyan Nabi geutanyoe Rasulullah Nabi Muhammad iteubiet bak babah beliau kalimat, "Ummati, ummati, ummati." Umat lôn, umat lôn, umat lôn. Ban lahé Rasulullah neuhôi tanyoe umat, Teungku meutuwah. Ketika Rasulullah keuneuk wafeuet, juga beliau neuhôi geutanyoe umat. Ketika bangkét uroe kiamat, ketika Rasulullah neubeudôh dari kuburan, neuduek di sampéng kuburan teungoh neusampôh abée nyang na bak ulée droeneuh nyan, trok malaikat Jibril Mikail neuba pakaian syurga. Peue teuma nyang Rasulullah tanyong peurtama bak Jibril, kon aneuëk, kon meulintée dan kon peurumoh. Nyang geutanyong lé Rasulullah peurtama bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, aina ummati, pat umat lôn, wahai Jibril?" Sayang Rasulullah keu umat cukup brat sayang. Cinta Rasulullah keu umat cukup brat cinta. Maka tanyoe mak meutuwah nyang hadir malam nyoe, tanyoe adalah umat Rasulullah. Tanyoe adalah umat Nabi Muhammad. Sayang tanyoe, cinta tanyoe keu Rasulullah, silapeh meunurot lôn kalon sayang. Silapeh meunurot lôn kalon, tanyoe nyang hadir malam nyoe cinta keu Nabi. Meunyoe hana cinta, han mungken taduek lam leupie lagée nyoe. Gaki teubulut ngon ie, ngon ie leuhop lé ie, leupie geutanyoe malam nyoe. Tapi tatem duek tadeungoe ceuramah lam rangka tapeurayeuk uroe lahé Rasulullah. Tanyoe nyang na disinoe malam nyoe adalah ureuëng nyang cinta dan sayang keu Rasulullah. Teuma cara cinta sayang keu Rasulullah, peue seb ngon peugét-peugét dakwah mantong ngon khanduri mulod, han seb mak meutuwah, Teungku meutuwah. Meunyoe keubiet buet cinta dan sayang tanyoe keu Rasulullah, buktikan dengan cara berakhlak sebagaimana akhlak-akhlak Rasulullah. Salah saboh akhlak Rasulullah Nabi geutanyoe, Teungku meutuwah. Beliau saat na ureuëng caci, saat na ureuëng kheun-kheun, ataupun meuáh tapeugah bahasa gasa bacut, saat na meunyoe bahasa tanyoe uroe nyoe ureuëng teunak, Rasulullah hantom peureunah neubalah. Nyoe akhlak Rasulullah, Teungku. Di Madinah, na sidroe ureuëng mita seudeukah buta. Babah jih sira mita seudeukah kon imeuseulaweuet. Mungken meunyoe bak lampu mirah inoe tanyoe i Matang kan na cit ureuëng mita seudeukah, imeuseulaweuet, imeurateb. Ijih kon. Sira mita seudeukah lam pasai Madinah, babah jih putra ikheun, "Muhammad tukang sihir, kalian jangan tergoda dengan rayuan Muhammad. Muhammad pulan, Muhammad pulen." Macam ikheun keu Rasulullah. Tapi Rasulullah Nabi geutanyoe mak, tiep uroe neucok ruti, neupeunyi-peunyi, neupeuab lam babah si peungemis buta nyang kheun keu Rasulullah nyan. Kira-kira meunyoe keujadian nyan bak tanyoe, ék tatem? Na ureuëng iteunak tanyoe meusalop-salop. Keubeutulan jak pesta meubakhôb, sigoe duek saboh meja meukeue-keue. Ikheun, "Kak neupeuab bulong siat neutem?" "Lôn tem teungku sendok-sendok yue lam babah hai." Rasulullah hana lagée, neupeuab ruti lam babah. Keutika Rasulullah ka wafeuet, Teungku meutuwah, beudôh Abu Bakar neujak bak Aisyah. "Ya Aisyah, aneuëk lôn." "Na lôn, Ayah." "Neuk, peue teuma neuk buet Rasulullah nyang gohlom Ayah peubuet?" "Ayah, buet Rasulullah bandum ka lheueh Ayah peubuet, Ayah, nyang gohlom saboh." "Peue teuma neuk?" "Ayah, keutika Rasulullah mantong udeb, tieb beungoh Rasulullah neucok ruti, neujak peuab lam babah peungemis buta kota Madinah." Beudôh Abu Bakar watée nyan geucok ruti geujak. Trok lam pasai Madinah, geu-eu sidroe ureuëng buta mita seudeukah mak. Bak watée teungoh imita seudeukah, rupanya babah jih mantong lagée sot. Ikheun-kheun keu Rasulullah, "Muhammad tukang sihir." Bak watée nyan, seu-uem meunyoe bahasa tanyoe, digé Abu Bakar. Geucok ruti geujok bak jaroe. Huh. Geucok ruti, iab. Ikheun lé ureuëng buta nyang mita seudeukah nyan, "Uroe nyoe meulaén that, ah? Lagée kon ureuëng biasa." Geuseuôt Abu, "Dialah Muhammad nyang droeneuh tieb uroe neukheun-kheun keu Muhammad nyan. Muhammad macam Muhammad nyoe Muhammad jih. Nyan nyang neukheun-kheun lé droeneuh, nyan adalah Muhammad nyang tukang peuab ruti lam babah droeneuh." Bak watée nyan peungemis buta nyan meubrob rhot ie mata, diucapkan dua kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." tamong Islam di hadapan Abu Bakar. Nyan akhlak Rasul geutanyoe, Nabi geutanyoe, mak. Ketika na ureuëng kheun, beliau hantom pernah neubalah, malah beliau membalas dengan kebajikan. Itanyoe kira-kira ék lagée nyan akhlak teuh? Ék mampu. Insya Allah Teungku meunyoe lôn peugah mampu lôn peubuet gohlom teuntée. Nyan bab nyan peugah bak gob sép mangat, tapeubuet gohlom teuntée ék Teungku. Gohlom teuntée ék. Maka coba meunyoe memang sayang cinta keu Rasulullah, meuakhlak lagée akhlak Rasulullah. Tanda ureuëng makai Teungku tujoh macam. Salah saboh tanda ureuëng makai mak, keutika na ureuëng kheun keu geutanyoe, keutika na ureuëng peubuet brok keupada geutanyoe, tugaih geutanyoe peumeuáh ureuëng nyan. Na ureuëng teunak neuh, tugaih tanyoe peumeuáh ureuëng nyan meunyoe memang tanyoe ureuëng makai. Nyang keudua, berilah kebajikan untuknya. Seupôt singoh neujak bak rumoh ureuëng nyang teunak droeneuh nyan. Neukheun, "Kak, keunoe neuteubiet ilée siat." Neuculok jaroe lam kéh, neusut péng 500. Neujok, "Empat seudeukah lôn keu droeneuh." Bék na sambong koh teunak. Nyoe pat kak seudeukah lôn keu droeneuh hana sapeue na. Nyang peurtama tapeumeuáh salah jih iteunak tanoh, tanyoe, nyang keudua tabi keubajikan keu jih. Nyan tanda ureuëng makai. Uroe nyoe neukalon mak bak media. Neukalon uroe nyoe bak HP, bak TikTok, macam ureuëng iteumeunak-teumeunak. Bahkan uroe nyoe na ureuëng nyang teunak-teunak ulama. Meuáh tapeugah gurée tanyoe, Abu di Mudi, peue teuma nyang hana ikheun lé ureuëng keu beliau, tapi beliau sabe-sabe neupeusan keutika peungajian di Masjid Agung. Nyan ureuëng nyang kheun-kheun keu lôn nyan bah ikheun ikeudeh, bék tapeurumeun dan bék tabalah-balah, bék takomen-komen. Kareuna uroe nyoe ureuëng nyang kheun-kheun keu tanyoe, nyang kheun keu gurée tanyoe, meunyoe tatem peuteumon han meujan masalah, han meujan seuleusai masalah nyan. Kiban cit bah meunan ikeudeh, han ék ikheun singoh ipiôh nunggu. Hana geuyue balah. Hana peureulée tabalah. Meunyoe bit tabalah, han seuleusai masalah. Nabi Musa geukirém lé Allah untuk Fir'aun. Soe hana teupeue bahwa Fir'aun manusia paleng meuteureu akai. Kôb brok akai Fir'aun nunggu. Seumpat ipeugah lé Fir'aun jih sibagai Tuhan. Nyan dum meuteureu akai Fir'aun. Teutapi Allah neupeugah bak Nabi Allah Musa dan Nabi Harun, "Faqula lahuma qaulan layyina." Peugah haba lé gata deungon Fir'aun nyan, qaulan layyina, deungon haba nyang leumah leumbot. Nyan dum brok akai Fir'aun, mantong geupeugah lé Allah bak Nabi Musa, peugah haba ngon Fir'aun deungon haba nyang leumah leumbot. Itanyoe uroe nyoe kon, tanyoe kon Nabi Musa. Nyan ureuëng nyang tanyoe teunak nyan kon Fir'aun. Keupeue tapeugah-peugah teumeunak, keupeue tapeugasa-gasa tutoe bahasa. Jih ureuëng Islam, tanyoe ureuëng Islam. Jih adalah gurée hinoe, gurée tanyoe pih beliau nyan. Keupeue tamupaki, keupeue tameudawa-meudawa. Rasulullah Teungku meutuwah akhlak beliau. Ketika na ureuëng kheun-kheun, na ureuëng caci-caci, Rasulullah tidak pernah membalas cacian tersebut. Óh lheueh nyan saboh kisah Teungku meutuwah. Ketika Rasulullah di Mekah, Rasulullah pernah neuhijrah u Taif, mak. Rasulullah umu 40 thon neuangkat lé Allah jeuet keu rasul. 10 thon neuba agama di kota Mekah. Bak watée nyan neuhijrah Rasulullah u Taif. Bak thon keu-10 keurasulan. Taif dari kota Mekah geujak u Taif jiôh. Arah Taif Teungku tenggara, meunyoe bahasa jih keudeh barat, nyan agak meutunong keunan, keunan Taif. Dari kota Mekah u Taif 80 kilometer leubeh kureueng. Jalan u Taif gunong manök batée saban peureuseh tapeugah lagée taék keudeh u Takengon. Keudeh u Takengon bak tanyoe gunong na bak kayée. Tapi u Taif manök batée Teungku. Malah uroe nyoe meunyoe neujak umrah, di Taif na wahana keureta gantung. Nyan meunyoe taék keureta gantung nyan, takalon lam lereng-lereng gunong di kota Taif, leumah jeujak tapak Rasulullah nyang ka dipeugét lam beuntuk seumén. Keutika Rasulullah neubeurangkat u Taif neujak dakwah, neujak ba agama Allah deungon sahabat nyang beunama Zaid bin Harisah. Saat trok Rasulullah keudeh u nanggroe Taif Teungku meutuwah mak meutuwah, ureuëng Taif han ditueng Rasulullah. Icok aneuëk batée dirhom dicruk Rasulullah. Bak watée nyan Teungku meutuwah mak meutuwah, tuboh Rasulullah seumpat gaki Rasulullah keunong batée hingga ipe darah. Kareuna aneuëk batée le that ka ipe ateueh tuboh Rasulullah. Neutajo Zaid bin Harisah neupadok. Sehingga batée keunong bak ulée, sehingga batée keunong bak rueng Zaid bin Harisah meureu-reu darah. Neugisa Rasulullah dari Taif. Meurumpok ngon malaikat nyang jaga gunong di Taif. Neukheun lé malaikat nyan, "Muhammad, tapeuidhin bak lôn, lôn tiek gunong ateueh ureuëng Taif nyang rhom gata?" Bék, wahai malaikat, Allah hana neupeurintah lagée nyan. Malah Rasulullah neubeuet jaroe teungku, neubaca doa, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, neubri hidayah keu kawöm lôn nyang na di Taif nyan. Awaknyan hana jiteupeue peue tra tujuan lôn, lôn jak keunoe. Lôn jak keunoe lôn jak ba agama, lôn jak ba risalah Droen, ya Allah. Tapi awaknyan hana jiteupeue peue tra tujuan lôn jak keunoe. Neujok hidayah keu awaknyan. Nyoe akhlak Nabi geutanyoe, mak. Ureuëng rhom ngon batée, geulakée tawar lé malaikat geuseumpom gunong han geubi, malah Rasulullah geubaca doa. Meunyoe keujadian bak tanyoe meunan, tanyoe tinggai di inoe Panteng Geulima. Ketua pemuda miseue cuntoh, iteubiet keudeh Ulée Matang. Trok keudeh Ulée Matang, meuipoh teuk lé aneuk muda Ulée Matang. Ibeudôh iwoe ketua pemuda keunan. Ieu lé ngon, "Pakon, Pak Ketua?" "Peue pakon, keu itumbok ku ideh baroesa." "Padum droe wak tumbok droeneuh?" "Dua." "Kubalah teuma." "Ai jeuet meunyoe ka tem." "Padum droe kajak?" "Dua." "Bék, 12 kajak." Rasulullah geutawarkan. Tiek gunong lé malaikat ateueh ureuëng Taif nyang rhom Rasulullah ngon batée. Rasulullah han neubi. Itulah akhlak Nabi geutanyoe. Ketika ada orang berbuat jahat, beliau tidak pernah membalas kejahatan, malah Rasulullah membalas dengan kemaafan dan Rasulullah berbuat baik untuknya. Meunyoe sayang, cinta geutanyoe keu Rasulullah, teuladanilah akhlak Rasulullah, meuakhlak lagée akhlak Rasulullah. Karena uroe nyoe teungku meutuwah, meuáh tapeugah. Meunyoe ureuëng ikheun keu geutanyoe tabalah haba kheun nyan, nyan kon peureuseh dikab lé asée pungo, tabeudôh tanyoe takab asée pungo balek. Soe pungo tanyoe ngon asée pungo? Teungoh taron broh beungoh mak ikeue rumoh, gruh, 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 gruh ron broh. Itamong asée pungo rot likot rumoh. Ui, plueng. Ikab teuh boh fa teuh. Icok asoe bak boh fa, bak boh beutéh binoe ipeuplueng lé asée pungo. Taboh peujampoh, talét asée pungo, tasilak bajée-bajée, tasilak rot-rot teuh. Talét asée pungo, takab boh fa asée pungo. Soe pungo tanyoe ngon asée pungo nyan? Pungo tanyoe. Maka ketika na ureuëng iteunak, na ureuëng ikheun, na ureuëng icaci, tabeudôh tanyoe tabalah teunak, tabalah caci, tabalah kheun, saban tanyoe dua deungon jih. Hana leubeh gét tanyoe, hana leubeh brok jih, sama dua teuh. Maka Rasulullah geuajarkan, ketika na ureuëng caci, na ureuëng kheun, hana peureulée untuk tabalah keujahatan. Keujahatan bukan dibalas dengan keujahatan, malah keujahatan itu balaslah dengan keubajikan. Meunyoe tanyoe sempurna akai meunan, teungku meutuwah. Nyoe neujak keunoe mak na neukunci pintoe likot rumoh tanyoe. Na, teungku. Neuwoe teuk eunteuk lé lôn baca doa, neuwoe keudeh rumoh mandum. Geukheun lé ayah, "Ho teuh mak deh?" "Na lôn, yah." "Tapeugét teh hangat dua neuk, hawa kusang kajula leupi." "Gét, ayah." Neubeudôh neujak bak dapu. Thip, neupeudeb kompor gas. Hana goe hu. Neuweng lom. Trip. Hana cit hu. Lhée goe, peuet goe neuweng hana hu-hu. Neuhôi ayah, "Ayah, hai tem udeb kompor, hanjeuet lôn peugét teh hangat." Geukheun lé ayah, "Peue hana tacok gas?" "Ka lheueh yah, bunoe gas 3 kilo lôn ba, ta 12 kilo lôn tuka. Tamah péng-péng lom. Ci tapeudeb lom." Hék tapeudeb-peudeb hai tem. Aci ka eu lé, kadang cit tan lé tabung. Trap tabuka tong yub. "Ayah!" Peue gabuk that. "Tabung gas hana lé." "Ha? Hom pat neukalon hana lé, bunoe ban lheueh kutuka." Kadang sisat nyoe teungoh tadeungoe dakwah tamong pancuri. "Peue hana kukunci pintoe?" "Na, yah neu-eu." "Oh ma, kai sungket, yah." "Soe teuma cuan?" "Pat tadusoe. Aci cok HP keunoe." "Keupeue na?" "Bunoe seupôt na kusalat CCTV bak geureupôh iték rot likot." "Ta-eu bak HP kadang deuh ureuëng." "Cok ta HP buka teuk CCTV." "Oh, si pulan bak binéh irigasi nyan, sang. Ci ka eu lé, ci ka peurah." "Yah." Nyan jih tukang cu tabung gas tanyoe, itu keujahatan. Meunyoe tanyoe ureuëng meuakai, meuakhlak lagée akhlak Rasulullah, nyang peurtama peumeuáh salah jih nyang cu tabung gas tanyoe, singoh beungoh bloe tabung gas saboh teuk jak jok keu jih lom. Han. Tapi ata nyan peugah mangat tapeubuet gohlom teuntée. Itulah Rasulullah Nabi geutanyoe. Begitulah akhlak beliau. Ketika na ureuëng peubuet brok, Rasulullah hantom pernah geubalah, malah Rasulullah geupeumeuáh dan geubalah dengan keubajikan. Meunyoe cinta keu Rasulullah, berakhlaklah sebagaimana akhlak Rasulullah. Itu yang pertama. Yang kedua, lé, duek mantong. Ha. Nyang keudua, meunyoe cinta dan sayang keu Rasulullah, lé geutanyoe coba siat ikot peusan Rasulullah. Peue treuk peusan Rasulullah, Teungku meutuwah? Beliau pernah neupeugah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Mitalah iéleumé dari ayunan hingga liang lahat. Rasulullah neuyue bak tanyoe beuet mita iéleumé. Maka tanyoe mak nyang tuha-tuha beuna beuet paleng kureueng siminggu sigoe. Tanyoe juga ayah lôn nyang tuha-tuha beuna beuet ayah paleng kureueng siminggu sigoe. Aduen lôn nyang muda-muda, adoe lôn nyang dara-dara, tanyoe beuna peungajian paleng kureueng siminggu sigoe. Aneuëk muda dun meutuwah, itanyoe bék cuma seumangat bak peugét maulid, bak peugét dakwah, bak beuet juga tanyoe beuleubeh seumangat. Tanyoe nyang muda aduen lôn, tanyoe sibagai pageue gampông. Meunyoe tanyoe hana iéleumé, gampông nyoe hana tatuoh pageue deungon pageue nyang beutôi. Tanyoe nyang muda-muda aduen meutuwah dua uroe teuk tameunikah. Tanyoe hana iéleumé sapeue hana tatuoh atô peurumoh. Tanyoe hana iéleumé sapeue aduen meutuwah hana tatuoh atô aneuëk singoh. Salah-salah meunyoe tanyoe lakoe hana iéleumé nyang ban-ban meukawen, salah-salah ipeungeut lé peurumoh malam phon. Hana patéh neu-eu singoh. Nikah uroe Hamèh, malam Jumat tawoe bak ara barô. Trok u rumoh ipeugah lé ara barô, "Abang, malam nyoe tanyoe taéh saboh kiblat saho." "Pakon, Dek, man tanyoe kon ka lheueh meunikah?" "Hanjeuet, Abang, lôn halangan." Geupeugah lé gurée meunyoe teungoh halangan hanjeuet. Oke. Éh di lagée biasa. Jumat ukeue tawoe lom. "Abang, lôn mantong halangan, aku éh saboh kiblat saho." Minggu ukeue tawoe lom. "Kiban, Dek, ka lheueh kamanoe?" "Gohlom, Bang, lôn mantong halangan." "Padum uroe ka halangan?" "18." "Kok treb halangan kah, Dek, eh?" Lakoe hana muphom bab halangan, keunong peungeut. Jeulamé 18 manyam. Keunong peungeut. Tapi meunyoe lakoe muphom ipeugah, "Treb that kah halangan?" "Hai treb cit." "Peue halangan lom?" "Halangan barô." "Padum uroe kah?" "18." "Nek keuh. Halangan paleng bagaih siuroe simalam, paleng treb 15 uroe 15 malam, biasa jih 7 uroe 6 uroe. Nyoe 18 uroe mantong halangan, keuneuk peungeut lôn. Putôh bulée-bulée dada ku bak kue u ku mita jeulamé na ka teupeu." Aduen meutuwah, beulajar, beulajar iéleumé. Supaya peue? Tanyoe nak tatuoh atô peurumoh, nak tatuoh atô aneuëk. Adoe lôn nyang dara-dara, adoe meutuwah, tanyoe beuna beuet. Aneuëk dara adoe meutuwah dua uroe teuk tanyoe tameunikah. Dara barô geupiléh lam agama. Nyang peurtama dara barô nyan adalah nyang paham ilmu agama. Aduen lôn nyang muda-muda mita calon dara barô gata singoh nyang muphom agama. Dia paham tauhid, dia paham fiqah, dia paham tasawuf. Nyang meuagama cok keu dara barô. Nyang keudua, dara barô geumita aduen meutuwah nyang meuakhlak nyang gét. Pakon, Teungku, akhlak nyang gét? Ngon gét akhlak nyan adalah tanyoe akan bahagia lam rumoh tangga. Bék neusangka bahagia nyan kareuna tanyoe rumoh raya, ramé that ureuëng inong payah geuklik bak lantai dua wab akhlak lakoe. Bék neupike akhlak nyoe, bék neupike tanyoe bahagia wab taék moto mewah, ramé that ureuëng inong payah irui mata lam moto-moto lagak, pakon wab akhlak peurangui silakoe. Maka mitalah pasangan lam rumoh tangga nyang sama-sama gét akhlak, akan teurujud rumoh tangga geutanyoe bahagia, sakinah, mawaddah dan warahmah. Han akan wujud akhlak nyang gét apabila tidak didasari oleh ilmu, ilmu akhlak itu sendiri. Oleh nyan aduen meutuwah, mita dara barô pula nyang gét rupa, mita dara barô nyang murah jeulamé, teutapi nyang sangat utama itulah mitalah pasangan udeb gata nyang paham akan ilmu agama. Maka adoe lôn nyang dara-dara beuna beuet. Keupeue, Teungku, tabeuet? Tabeuet untuk tamita iéleumé, karena itu perintah Allah dan perintah Rasulullah. Keupeue teuma iéleumé? Iéleumé alatun lil amal, sebagai alat dalam beramal. Taseumbahyang hana iéleumé, seumbahyang han sah. Tapuasa hana iéleumé, puasa han béreh. Tatôb aurat hana iéleumé, aurat nyan han akan beutôi, Teungku meutuwah, mak meutuwah. Sehingga oleh Ibnu Ruslan dalam saboh syair beliau neupeugah, peue treuk neupeugah, "Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Tieb-tieb siman dimeuamai iéleumé jih tan, amai siman hana geutueng oleh Tuhan. Taberamal tanpa ilmu, mardud la tuqbalu. Seumbahyang hana iéleumé, seumbahyang han sah. Uroe nyoe meuáh lôn peugah, Teungku meutuwah. Na ureuëng geuseumbahyang dan geutueng seumbahyang, tueng seumbahyang hana béreh, padahai ôk ka putéh. Nyan watée lôn jak-jak khutubah Jumat, Kadang-kadang mak meutuwah, teungku meutuwah lôn dong bak kulah di likot masjid. Peubuet teungku nak tueng seumayang kon, pucit lôn kalon ureuëng tueng seumayang. Brok that kok akai droen gadôh neu-eu gob tueng seumayang, bah beubrok keudeh. Nak lôn tuoh peugah ateueh mimbar Jumat. Ladôm ureuëng tatanyong, "Abua, hana neutueng seumayang droeneuh?" Jawaban tinggi, "Peue buta kah hana ka-eu buka lôn bulut?" Watée tatanyong toh muka nyang wajéb rhah, ka hana meuri peugah. Dalam bab rhah muka, rhah muka nyoe adalah fardhu wudhu. Allah neupeugah, "Idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum." Meunyoe gata taneuk dong seumayang, rhah wajah gata tueng seumayang. Dan watée tarhah wajah hinan tapeutamong niet, teungku. Nyan bak rhah muka, muka nyan na batas. Ladôm ureuëng itueng seumayang muka irhah, tapi hana ituri muka nyang wajéb rhah. Muka nyang wajéb rhah na batas. Wa hadduhu tulan. Muka seucara panyang, nisbah jih adalah meunyoe rot ateueh teumpat kulét muka peurtama pat itimoh ôk phon umpama. Nyan bak itimoh ôk phon, nan batas kulét muka rot ateueh. Teungku, ilôn ôk bak teungoh ulée phon, peue hideh phon muka kon, teutab inoe. Rot miyueb lahyaini. Putra lahyaini, dua boh tuleueng utumaini. Nyang bak tuleueng nyan itimoh gigoe blah miyueb nyoe tuleueng kreueh nyoe. Mukaddam meusapat bak keueng, muakhar ngon ho miyueb punyueng. Ci neumat sigoe? Ata droeneuh ka talông. Nyan adalah batas muka rot miyueb. Rot wie uneuen aneuk punyueng. Maka neupeugah lam kitab, bak watée tueng uduk rhah muka, la budda han jeuet han beukeunong kulét ulée ataupun ôk, supaya dipastikan bulut kulét muka rot ateueh. Beukeunong punyueng wie uneuen nak dipastikan abéh bulut wie uneuen. Dan beubulut keueng seureuta beubulut binéh takue, supaya nak dipastikan bulut tuleueng nyoe sampoe nyoe ho u miyueb keuteupong punyueng. Teuh tacok ie, tatueng seumayang, taputa trok keunoe bak ulée, bak punyueng wie uneuen, tarek keunoe u miyueb, tulak keunoe sigoe, tulak keunoe. Begitulah cara berwuduk yang benar, baru sah wuduk. Sah wuduk, maka membawaki sah seumayang. Óh lheueh nyan dalam berwuduk nyan mak meutuwah na syarat wuduk. Peue teuma syarat wuduk, salah saboh syarat wuduk, bak anggota wuduk bék na sesuatu nyang jeuet keu mubah ie. Tanyoe na taboh minyeuk wangi, nyan sigohlom tueng seumayang rhah minyeuk wangi nyan. Meunyoe hana tarhah, mubah ie ngon minyeuk wangi. Ie beurubah suci, tapi tidak menyucikan. Na taboh hand body bak jaroe, rhah hand body nyan ilée, barô tueng wuduk. Itanyoe ya inong-inong, bak muka na taboh peue taboh, macam dum. Bak bibi na taboh lip, merah bibir teumasuk dalam wajah. Watée tueng seumayang han jeuet gampét bibi. Han jeuet. Alah teungku nyoe kon seumayang itigli kuat intat linto barô seumayang leuhô. Jadi make up na lôn ba. Nyoe meunyoe teukeudi lôn li make up mandum lheueh lôn wuduk lôn boh lom bak sot make up nyan. Tapi tuwoe lôn ba lip. Taboh make up hana lip puhi kon hi ureuëng keunong tipos. Cuman hana sapoh lip, hana teungku, ho sineuba ku gampét, han jeuet. Merah bibir termasuk dalam wajah yang wajib rhah. Maka peugleh putra nyang na bak muka serta lip-lip, baru geutanyoe tatueng ie seumayang. Ngon peue tapeugleh? Taba gapeuh, taba ija, taba peue nyang mungkin. Bit tuwoe taba tajak u likot meuseujid, kadang na tapéh-tapéh u wakeuh inan. Nyang pokoknya nyan wajéb peugleh sebagai syarat untuk meuwuduk, bak anggota wuduk bék na sesuatu nyang jeuet keu meuubah ie. Óh lheueh nyan bak anggota wuduk bék na sesuatu nyang jeuet keu meutheun ie han trok ie bak kulét. Teumasuk inai nyang dipakék lé dara barô keutika uroe pesta, nyan inai nyan han trok ie, wajéb pinah inai nyan barô tueng wuduk. Beda deungon gaca nyang taboh bak ukée. Nyan gaca nyan beukas nyang tinggai trok ie, seudangkan inai kon beukas tapi in, maka nyan meutheun ie han trok. Meurunoe teungku meutuwah, meurunoe meuhan hana muphom cara beuribadah. Mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn. Itanyoe ka tabeuet, ayah, mak, aneuëk muda, aneuëk dara beuet. Aneuëk nyang cut-cut nyang gohlom balek, nyan juga mak wajéb tajak jok bak beuet. Tugas geutanyoe ureuëng syik teuhadab aneuëk na padum-padum macam mak. Salah saboh ataupun sebagaimana neupeugah lé Rasul, "Min haqqil waladi 'alal walidi salasatun asya." Nyoe deungoe nyoe biôk teuk lé tak woe ju. Neupeugah lé Rasulullah lam saboh hadis nyang neuceuritakan lé Abu Hurairah, na lhée boh tanggong jaweueb ureuëng syik teuhadab aneuëk nyang peureulée geuseuleusaikan. Nyang peurtama neupeugah lé Rasulullah, "Ayyuhasina ismahu idza walada." Boh nan aneuëk nyan deungon nama nyang gét bak watée aneuëk nyan lahé. Tanyoe nyang geubi aneuëk, lahé aneuëk lé Allah, tugaih tanyoe boh nan aneuëk nyan deungon nama nyang gét. Toh teuma nama nyang gét? Geupeugah lam kitab Afdalul Asma, seafdal-afdal nama adalah Abdullah dan Abdurrahman ataupun Abdurrahim. Lafaz abdu nyang taidhafah keupada Asmaul Husna nyan meurupakan nama-nama nyang gét. Teuma tanyoe lagée haba nyan uroe nyoe. Han lagot lé nan Abdullah. Han lagot lé nan Abdurrahim. Meuteuoh nan nyan thon 90 jameun. Padahai sampai an kiamat nyan nama nyang gét. Teukeudi hana taboh Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, silahkan boh nan aneuëk deungon nama Rasulullah. Padum boh nama Rasulullah cukup le, Muhammad, Ahmad, Toha, Yasin. Meunyoe takalon dalam Dalail Khairat, bék na salah ulôn tuan, rab 200 boh, bahkan meunyoe kon 201 boh, bék na salah teuingat lôn. Nyan banmandum nama Rasulullah, silahkan taboh salah satu keupada nan aneuëk geutanyoe. Itu nama nyang gét. Kon Teungku, ilôn hawa keunan aneuëk geunan malaikat, ék jeuet-jeuet. Thon aneuëk boh nan aneuëk Jibril, silahkan boh. Kon Teungku, hawa keunan aneuëk geunan Malik Mawon, Izrail, silahkan. Uroe peucicab, uroe keutujoh boh nan ju aneuëk nyan. Bismillahirrahmanirrahim, baca seulaweuet meusigoe trok, nan gata hai aneuëk meutuwah lôn boh nan deungon nama Izrail, gata beubeureukat udeb lagée beureukat Izrail teuneulheueh meuninggai keu gobnyan. Arti upanyang umu geuh. Man beuyo, yo teubacut taiwoe malam-malam. Popo dua tok-tok pintoe. "Assalamualaikum," ikheun. "Waalaikumsalam." "Toh, tamong." "Lôn." "Toh lôn." Beujeulaih bacut, "Toh." "Lôn hai mak." "Toh lôn, Izrail." Nyan dua kemungkinan, meunyoe kon Malik Mawon sinyak deh. Jeuet boh nan aneuëk ngon nan malaikat, boleh. Boleh. Tugaih tanyoe ureuëng syik, boh nan aneuëk deungon nama nyang gét keutika aneuëk nyan lahé. Tanyoe watée lahé aneuëk uroe phon, peurtama cok aneuëk nyan azan bak punyueng uneuen. Óh lheueh nyan kamat bak punyueng wie. Óh lheueh nyan nyang keulhée baca Qul huwallahu ahad sigoe trok. Óh lheueh nyan nyang keupeuet baca bak punyueng aneuëk ban lahé, doa nyang peureunah geubaca lé mak Siti Maryam watée lahé Maryam. Toh doa nyan, "Inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Nyang keulimong, nyoe neuingat beugét. Bak watée lahé aneuëk mak meutuwah teungku meutuwah, cok aneuëk nyan lheueh azan dan kamat, baca sigoe trok bak punyueng aneuëk nyan, yaitu surat Al-Qadar. "Inna anzalnahu fi lailatil qadr" hingga abéh. Geutuléh lam kitab Ianah, apabila aneuëk ban lahé tabaca surat Al-Qadar bak punyueng aneuëk nyan, lam seupanjang udeb aneuëk manyak meutuwah nyan jih han teupéh deungon nyang namanya zina. Meunyoe nyoe masa mak meutuwah teungku meutuwah, rab-rab jeuet tapeugah sang kon sunat baca, peucit wajéb, karena pergaulan bebas uroe nyoe adalah ujong-ujong jih generasi tanyoe dum imeuzina, adakala zina rayeuk ataupun mukaddimah-mukaddimah zina. Kiban cara teungku aneuëk lôn bék keunong zina? Watée lahé aneuëk nyan, bacakan surat Al-Qadar pada telinga kanannya. Nyan uroe phon. Keutika aneuëk nyan na umu 7 uroe, meunyoe lahé aneuëk nyan uroe Seunin, nyan uroe Seunin nyan kira phon. Seunin, Seulasa, Rabu, Hameh, Jumat, Sabtu, Minggu. Nyan uroe Minggu, uroe keutujoh. Meunyoe lahé aneuëk nyan malam Minggu, nyan geukira uroe phon uroe Minggu, malam nyan hana kira. Bak uroe nyang keutujoh, na padum boh hal nyang geusunatkan. Nyang peurtama, bak uroe nyang keutujoh lahé aneuëk, boh nan. Nyan. Itanyoe pajan taboh nan? Sigohlom lahé kah? Sigohlom lahé ka taboh. Tamita nan sigohlom lahé hana masalah, tapi bék ilée taboh bak aneuëk. Kai tanyong lé bidan teungku, neujok ju bak bidan. Sinyak lôn, insya Allah lôn boh nan Muhammad Zikri, beujok ju lé. Uroe nyang keutujoh, tapeunan bak aneuëk nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Baca istighfar, baca seulaweuet, baca Fatihah meusigoe, tapeunama teuk aneuëk meutuwah, nan gata lôn boh nama gata deungon nama Muhammad Zikri. Gata beubeureukat udeb deungon beureukat nama Muhammad, nama Rasulullah. Uroe keutujoh peunama nan bak aneuëk. Nyang keudua, bak uroe nyang keutujoh geusunatkan krut ôk aneuëk ban saboh ulée. Ôk nyang iba dari rahim. Cok mata silet krut. Han lôn teujeuet krut keudroe, yue krut bak ureuëng teujeuet. Lheueh neukrut ôk nyan banmandum mak meutuwah, cok ôk nyan ba u keudée mata. Jak bak toko méuh pih jeuet, bak toko pirak pih jeuet. Timang. Meunyoe geuhon ôk nyan siôn, sunat bloe méuh siôn meuseudeukah keu fakir miskin. Oma deungku, jangankan méuh asli, méuh mitasi hantom ku-eu, nyan ata nyan sunat. Dit na tabloe seugeuhon ôk. Óh lheueh nyan nyang keulhèe bak uroe nyang keutujôh geusunatkan sie akikah. Aneuk agam dua boh kaméng atawa dua boh kibas, aneuk inong saboh kaméng atawa saboh kibas. Peue teuma hikmah tasie akikah, teungku? Neupeugah dalam kitab, hikmah sie akikah nyang peurtama adalah izharul basyar, peuleumah seunang. Tanyoe lahé aneuk na seunang teuh? Cara tapeuleumah seunang bak gob kareuna aneuk teuka lahé, kiban cara tapeuleumah seunang nyan? Bloe kaméng 3 juta sie akikah jih. Nyan cara peuleumah seunang, itulah dengan cara menyembelih akikah. Nyang keudua, hikmah akikah geupeugah, izharun nikmah, peulahé nikmat, syukur nikmat. Kareuna lahé aneuk bagi geutanyoe nyang ka lheueh meunikah nyan nikmat. Tinggai uroe nyoe na ureuëng 12 thon, 13 thon geumeukawen hana geubri aneuk lé Allah Taala. Hana saboh keubahgiaan dua geuh lam rumoh tangga. Dari phon geumeunikah sampoe 'an uroe nyoe malam mantong dua geuh lam rumoh nyan, mantong dua geuh lam kama nyan. Geupajoh bu mantong pingan-pingan sot, pakon hana aneuk, hana soe phok pingan. Karena iphok pingan lé aneuk watée na aneuk, itu keubahgiaan. Maka keutika lahé aneuk, tasie taakikah, nyan adalah izharun nikmah, untuk syukur nikmat kepada Allah ateueh nikmat lahé aneuk teuh. Nyang keulhèe, hikmah menyembelih akikah adalah nasyrun nasab, peugét peungumuman bahwa tanyoe ka na keuturonan. Tasie kaméng dua boh aneuk agam, taundang jamé-jamé, atawa hana taundang, hana tapeugah khanduri, tatagun, taboh lam plastik, tajok rata rumoh. Itanyong lé ureuëng, "Hai peue sie kaméng hana meujan-jan?" "Lôn lahé aneuk agam barô saboh." Rata gampông iteupeue bahwa tanyoe ka na aneuk. Itulah nasyrun nasab, peugét peungumuman bahwa tanyoe ka na keuturonan. Itu hikmah menyembelih akikah. Pajan tasie akikah? Bak uroe nyang keutujôh keutika aneuk nyan lahé. Oma deungku hana péng lom uroe keutujôh, lheueh-lheueh madeueng mak, jeuet, silahkan. Silahkan. Seulama aneuk nyan gohlom balek, mantong boleh untuk lé geutanyoe ureuëng syik adalah taseumbelih akikah untuk aneuk tersebut. Mak meutuwah, teungku meutuwah, nyang peureulée taingat, itulah nyang lôn peugah bunoe, tugas ureuëng syik keu aneuk adalah berilah namanya dengan nama yang baik. Ayyuhassina ismahu idza walada. Boh nan aneuk nyan deungon nama nyang gét bak watée aneuk nyan lahé. Nyang keudua, tugaih ureuëng syik teuhadab aneuk adalah wa yu'allimuhul kitaba idza aqala. Peurunoe aneuk nyan kitab, peurunoe aneuk nyan iéleumé-iéleumé syariat, iéleumé agama, tauhid, fiqah dan tasawuf, peurunoe keu aneuk nyan. Pajan teungku? Idza aqala, bak watée aneuk nyan ka jeuet ipakée akai. Pajan ipakée akai? Ka meumayez, ka na umu 7 thon, jak jok bak beuet, jak peurunoe iéleumé agama. Lôn teungku hana lôn jok aneuk bak beuet, lôn peurunoe keudroe aneuk nyan, silahkan. Nyang pokoknya umu aneuk nyan 7 thon meumayez, jih ka mampu dipergunakan akal, ajarkan ilmu agama. Secara global keusimpulan tapeugah, sigohlom aneuk nyan itamong balek, nyan iéleumé nyang dipakée lheueh balek lé aneuk, iéleumé nyan peurunoe babeh. Aneuk lheueh balek iseumayang, wajéb seumayang, sigohlom balek peurunoe cara seumayang. Uroe nyoe dit na desya tanyoe ureuëng syik, mak meutuwah, teungku meutuwah. Aneuk teuka balek seumayang han keumah. Soe salah? Salah tanyoe ureuëng syik, kareuna hana tadidik aneuk nyan iéleumé bab seumayang. Rasulullah neupeugah lam hadis, peue treuk neupeugah lé Rasulullah lam hadis, "Man taraka waladahu jahilan." Soe mantong nyang membiarkan aneuk, nyang meninggalkan aneuk lam keuadaan jahé iéleumé agama, kana kullu dzambin amilahu alaihi, ubena desya nyang ipeubuet lé aneuk, bandum desya nyan geujok keu yah, bandum desya nyan geujok keu ma, geujok keu ureuëng syik. Pakon? Kareuna dibiarkan aneuk lam keuadaan jahé iéleumé agama. Neukalon mak peungalaman tanyoe, ureuëng syik tanyoe nyang ka neuwoe bak Allah. Memang jameun adalah memang hana geujok iéleumé keu geutanyoe sigohlom balek. Tapi uroe nyoe ka rayeuk teuh, beudôh jak mita iéleumé keudroe. Amalkan qadha seumayang-seumayang awai, bék sampai meudesya keumbali ureuëng syik geutanyoe deungon seubab tanyoe, dan peugah bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya mak dan ayah lôn, nyang dimana ureuëng nyan dilée hana geujok iéleumé keu lôn sigohlom lôn balek." Desya dan engko. Silapeh meunyoe dalam bab nyoe sang mak kan. Silapeh meunyoe lam bab nyoe teungku meutuwah, lagée-lagée mangat hana aneuk teuh. Lagée-lagée. Tapi meunyoe na aneuk, meunyoe mampu tabi iéleumé agama, nyan pun luar biasa. Neupeugah lé seubahagian ulama, "Kullu amalin salih ya'maluhul walad," tieb-tieb amai saleh nyang ipeubuet lé aneuëk, "yulhiqu tsawabuh li abawaihi," pahala amai saleh aneuëk geujok keu ureuëng syik lé Allah, "walau lam yad'u lahuma," sekalipun aneuëk nyan hana imeudoa keu ureuëng syik. Meuáh lôn peugah, uroe nyoe na aneuëk droen saboh dua neujok lam dayah. Na aneuëk saboh dua neukeubah bak pesantren. Na aneuëk saboh dua na intat bak balée beuet malam. Uroe nyoe aneuëk nyan ka jeuet ibaca Quran. Uroe nyoe aneuëk nyan ka jeuet iseumayang, boh ka balek jih, boh gohlom balek. Nyan ubena amal saleh jih, baca Quran, seumbahyang dan lain sebagainya, di sampéng pahala keu jih meunyoe jih ka balek, di sampéng nyan pula miseul pahala nyan geubi pula lé Allah keu geutanyoe yah, geubi pula pahala nyan lé Allah keu geutanyoe mak. Walaupun aneuëk nyan hana meudoa, pakon geubi keu geutanyoe? Kareuna tanyoe meunjadi seubab aneuëk nyan saleh, Teungku meutuwah. Ét nan mantong ka iwoe pangkai. Walau aneuëk nyan han ék ipeugöt rumoh, walau aneuëk nyan han ék ibloe moto lagak, walau aneuëk nyan han ék ipuwoe péng u rumoh, ngon amai saleh jih, pahala amai saleh jih bandum geujok lé Allah keu geutanyoe yah, keu geutanyoe mak. Ét nan mantong ka iwoe pangkai, Teungku meutuwah. Maka ingat, tanyoe ureuëng syik tanggong jaweueb teuhadab aneuëk, itulah wajéb peurunoe aneuëk nyan iéleumé-iéleumé agama. Ulôn uroe nyoe meuáh lôn peugah. Itanyoe uroe nyoe tamat SD, tamat SMP, tamat SMA, aneuëk kadang-kadang taintat u Banda Aceh. Padahai empat kampus di sampéng rumoh. Hampah, Teungku, pakon trok iwoe. Hampah keudeh Banda Aceh nyang intat. Seudangkan aneuëk nyang taintat u Banda Aceh, nyan ijih hana muphom tauhid lom, hana muphom fikah, hana muphom tasawuf. Watée trok keudeh u Banda Aceh bak kampus pu miseue bak UIN, nyan adalah materi yang disampaikan oleh dosen-dosen terkadang menyimpang dengan syariat tanyoe. Watée iwoe singoh lheueh kuliah, ngon aneuëk teuphon paki bab agama. Lôn 3 minggu nyang ka u likot na dakwah di Banda Aceh. Pernah bak seumalam nyan sigohlom lôn dakwah seupôt uroe lôn duek ngon salah sidroe mahasiswa S2 bak UIN di Banda Aceh. Keubeutulan beliau juga alumni dari dayah Ummul Aiman Walid Nusa Malangah. Duek-duek ngon lôn, peugah that haba. Lôn tanyong di lôn bak beliau nyan, gurée ataupun teungku, kiban peungalaman droeneuh seulama neukuliah di Banda? Geupeugah teuk, "Reuloh, Teungku Fadil." "Kiban reuloh maksud lôn?" "Peue hana iéleumé?" "Kon. Iéleumé na, tapi iéleumé yang disampaikan ada hal yang menyimpang dengan iktikeuet geutanyoe." Geupeugah teuk lé beliau, dalam masalah fikih modern, na iéleumé nyang disampaikan saboh kutika neupeugah lé beliau, masalah talak. Taleuek lhée sigoe kheun rhot saboh. Cuntoh, ikheun lé lakoe bak peurumoh, "Kah kutaleuek lhée," ikheun lé lakoe bak peurumoh, sigoe kheun. Nyan dalam peumahaman ureuëng nyang disampaikan bak kampus beliau nyan rhot saboh. Nyan han cocok ngon iktikeuet geutanyoe. Dalam mazhab Syafi'i taleuek lhée, sigoe kheun ban lhée meusumpom, Teungku. Kon saboh, ban lhée rhot. Teuma pakon ureuëng nyan dipeugah taleuek lhée sigoe kheun rhot saboh? Karena dipeusaban lagée ibadat. Cuntoh, subhanallah tiga kali. Nyang padum goe subhanallah? Subhanallah tiga kali. Padum goe? Sigoe. Karena subhanallah tiga kali geukira sigoe, taleuek lhée sigoe kheun geukira sigoe. Padahai jih bab akad, seudangkan nyoe subhanallah tiga kali bab ibadat, hana peue tapeusaban bab akad ngon bab ibadat. Itanyoe tabloe boh manok saboh pan, padum boh boh manok? Neuboh boh manok 10 boh. Na takheun, "Lôn bloe boh manok saboh, lôn bloe boh manok saboh, lôn bloe boh manok saboh." Na takheun meunan? Neuboh boh manok 10 boh, padum péng? 15 ribée, cok péng. Boh manok ban 10 boh tapuwoe. Nyan jeuet agoe sigoe kheun ban 15 boh boh manok, 10 boh boh manok. Pakon ipat bak taleuek lhée, sigoe kheun kon lhée, rhot saboh. Nyan han cocok deungon iktikeuet, deungon peumahaman geutanyoe ahli sunnah dan mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i, sigoe kheun taleuek lhée, ban lhée rhot. Lakoe lôn, Teungku, kon lhée geutaleuek 1000, lhée rhot. Karena 1000 adalah ipajoh seubanyak-banyak bilangan taleuek. Toh bilangan taleuek paleng le adalah lhée. Takheun di ateueh lhée, nyan icok ipeuhabéh bilangan nyang paleng le. Nyan meunyimpang. Pernah geubantah nyan masalah, watée akhé jih, watée ujian, ban geu-eu nilai C. Sampoe uroe nyoe hana bantah-bantah lé. Peue cit duek lam lokal deungoe peue nyang ipeugah. Óh lheueh nyan masalah nyang keudua, dalam musafir nyang trok 16 farsah ataupun 96 kilometer leubeh kureueng, dua marhalah, nyan geubolehkan dalam mazhab geutanyoe jeuet jamak kasar. Lôn mak bunoe cot uroe di Juluk, Aceh Timu. Bunoe asa poh 4.30 lôn beudôh lôn woe keunoe. Nyan saat nyoe Maghrib lôn seumayang di Krueng Mané. Dalam musafir nyang trok 96 kilometer, geubolehkan jamak, geubolehkan kasar. Watée lôn seumayang Maghrib saat nyoe, lôn peusigoe ju ngon seumayang Isya. Lheueh lôn seumayang Maghrib, lôn seumayang Isya ju inan lôn jamak. Watée trok bak seumayang Isya nyang peuet rakaat, lôn peudua, namanya kasar sama dengan jamak kasar, boleh bagi ureuëng musafir. Uroe nyoe ipeugah teuk. Uroe nyoe jamak kasar nyan hana lé beurlaku. Pakon? Masjid rata simpang, teumpat seumayang rata sagoe, tajak ngon moto droe, taneuk dong beurangkapat jeuet. Jadi han jeuet lé jamak dan kasar. Jadi seakan-akan agama nyoe awot. Kapan pun, di mana pun, ho mantong tajak, seulama musafir nyan mubah, apabila trok tujuan geutanyoe 96 kilometer leubeh kureueng, nyan jeuet jamak dan kasar seumayang, seulama geutanyoe ka tateubiet daripada batas keucamatan. Taneuk jak u Banda Aceh, taneuk jak u Medan, seumayang Isya peuet rakaat, seumayang Asa peuet rakaat, seumayang Leuhô peuet rakaat, jeuet peubuet dua. Kiban taniet, sengaja lôn seumayang peureulée Leuhô dua rakaat kasar kareuna Allah Taala, seumayang dua rakaat lagée suboh hana pakek kunut, saleuem, ka seuleusai. Teuma lagée nyan geubri keumudahan lé Allah lam musafir, tapi na cit ureuëng nyang hana seumayang. Ipiôh droe bak meuseujid, jak tueng ié, ipajoh bunoe beurangkat lom. Teungoh uroe kiamat, takalon catatan amal, masôk meuseujid tanggai pulan keuteurangan keuncing, ibadat tan. Nyan musafir nyan jeuet jamak kasar. Ipeugah lé awak peugah ideh, hana lé beurlaku jamak kasar. Nyan meunyimpang. Óh lheueh nyan nyang paleng masalah lom geupeugah. Keutika dipeurunoe masalah tauhid, ibaca surat, "Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa", Allah itu bersemayam di Arasy. Isampaikan bahwa istiwa, Allah neuduek di ateueh Arasy. Peubuet Allah uroe nyoe, Allah sedang duduk di Arasy, tugas Allah hari ini sambil duduk di Arasy, Allah menonton manusia meuteung lam ulée geuh. Nyan meunyimpang. Kareuna tanyoe ka lheueh tabeuet tauhid, qiyamuhu binafsih. Allah berdiri dengan sendirinya. Allah hana meuhajat keu teumpat duek untuk geuduek Allah. Allah hana meuhajat keu teumpat dong untuk geudong Allah. Qiyamuhu binafsih. Allah dong deungon dong droe. Arasy nyan makhluk. Dasar hana Arasy nyan. Dudoe neupeujeuet lé Allah Taala. Teuma meunyoe uroe nyoe tapeugah Allah di ateueh Arasy, kan tatanyong, Arasy nyan makhluk peue kon? Makhluk. Dasar na? Hana. Dudoe geupeuna lé Allah Taala. Teuma meunyoe uroe nyoe neupeugah lé droeneuh hai Teungku meutuwah, Allah geuduek di ateueh Arasy, sigohlom na Arasy, Allah pat tinggai? Ijaweueb teuk sukak-sukaknya Allah, nyan meunyoe meunan jawaban, pasoe lampang peuhanyot lam krueng peutangan. Itu meunyimpang. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah ureuëng syik lôn, nyan aneuëk sigohlom takirém keudeh luwa, beukali aneuëk nyan deungon ilmu-ilmu syariat nyang memadai untuk sah iktikeuet jih dan beujimeuiktikeuet deungon iktikeuet ahli sunnah wal jamaah. Tugas geutanyoe ureuëng syik keu aneuëk, peurunoe aneuëk nyan adalah ileumé, yakni kitab ilmu-ilmu agama. Keumudian nyang keulhée, tugas geutanyoe ureuëng syik teuhadab aneuëk, teungku meutuwah. Meunyoe geutanyoe nyang ka na aneuëk nyoe na, tanyan tugaih nyan wajéb taseuleusaikan, adalah wa yuzawwijuhu idza adraka. Peukawen aneuëk nyan bak watée aneuëk nyan ka dewasa. Meunyoe ka meuri di ék-ék eumpung, nyan peukawen ju aneuëk nyan. Ukoran ka seuring itelepon-telepon malam, nyan meunyoe na ureuëng lakée peukawen laju, bék sampai beukeukalan lam maksiet, imeuzina kadang rot HP, teungku meutuwah. Peukawen aneuëk. Dalam masalah peukawen aneuëk na padum boh hal nyang peureulée neupeurhatikan. Boh aneuëk droeneuh agam, boh aneuëk droeneuh inong mak. Nyang peurtama, judo aneuëk tanyoe kalon nyang na seumbahyang. Lam bab nikah geutuléh, tameunikah ngon ureuëng nyang hana seumbahyang leubeh gét tameunikah ngon kafé. Kon geuneuk peugah sah nikah ngon kafé, tapi geuneuk peunyata hina that ureuëng hana seumbahyang. Taéh ngon ureuëng hana seumbahyang, almarhum ayah di Jeunieb, gurée geutanyoe, Ayah Sop Jeunieb peureunah neupeugah, taéh ngon ureuëng hana seumbahyang peureuséh lagée taéh ngon bui. Nyang peutanggong jaweueb rot rumoh teuk. Hana gét. Taéh ngon ureuëng hana seumbahyang, taéh ngon nyan geupeugah. Maka mita judo aneuëk nyang na seumbahyang. Óh lheueh nyan lôn peugah bék. Ureuëng meunyoe hana geuseumbahyang, bab suci ié hana geupeurhatikan. Kadang-kadang geutoh iek sira geudong, kadang-kadang hana geurhah, kadang-kadang hana meugeugreh pakon, tidak seberapa peduli terhadap kencing karena gobnyan hana geuseumayang. Sidroe lakoe nyang keumaluan jih meunajih hana dirhah iek oleh peurumoh watée geupakat meuhubungan jeuet tham, jeuet tulak. Lôn bang han lôn tem ngon droeneuh malam nyoe, karena droeneuh hana neurhah iek. Han nusyut peurumoh itulak meuhubungan ngon lakoe, han. Barô geukira nusyut meunyoe itulak keutika suami suci. Keutika suami meunajih keumaluan, jeuet itulak lé peurumoh, bak watée nyan peurumoh han geukira nusyut. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, peurhatikan bahwa aneuëk nyang tapeukawen nyan judo jih nyang na seumayang. Óh lheueh nyan meunyoe aneuëk tanyoe inong, meuáh lôn peugah, tapeukawen ngon sidroe ureuëng agam nyang hana seumayang, manikam sigam nyang hana seumayang nyan teuduek lam rahim aneuëk tanyoe mak meutuwah. Hana gét. Keumudian nyang keudua, saát tapeukawen aneuëk, peurhatikan lom uroe tunangan. Bak gob hinoe ho meunan ta-eu. Nyan watée trok ureuëng tuha gampông jak ba tunangan lamaran, kadang-kadang ijak calon linto barô jak peusok euncin bak dara barô. Seurab ipeusok euncin tunangan. Lé ipeusok euncin tunangan idang teupoto dua. Watée ipeusok euncin kadang-kadang imat jaroe. Imat jaroe, ipeusok euncin. Na idang teupoto dua keu ureuëng tuha. Nyan meunyoe meunan cara, nyang peurtama, tanyoe ka tapeureuloh aturan agama, nyang keudua, awaknyan dua nyang hana iboh yum tanyoe ureuëng tuha gampông. Nyan hinoe Panton Geulima nyoe teungku meutuwah, tanyoe seulaku peutuha gampông peugah bak keuluwarga tanyoe, bak warga tanyoe, masyarakat tanyoe, watée peutunangan aneuëk jeuet undang kamoe peutuha gampông, tapi syarat lam gampông tanyoe, bék sagai-sagai trok uroe nyan calon linto barô, boh ijak meusigoe, boh ijak dudoe watée ka leupah tawoe tanyoe, peugah bahwa uroe tunangan nyan bék trok awaknyan untuk jak mumat-mat jaroe, jak peusok-peusok euncin, jak meupoto-poto. Pakon? Karena tidak sesuai dengan aturan agama tanyoe. Ureuëng tunangan gohlom haleue mantong saban lagée hareuem, saban mantong lagée sigohlom tameunikah nyan. Kon watée tunangan ka haleue lagée neuk nikah kon. Mantong hareuem nyan cuma ba tanda sebagai tanda jadi. Cara meunyoe ureuëng nyoe kheun. Nyan peurlu tapeurhatikan. Bék na lam gampông tanyoe, aneuëk inong jak peusok euncin di calon linto barô, jak mumat-mat jaroe, jak meufoto-foto. Gadôh marwah gampông, gadôh marwah agama. Óh lheueh nyan seulanjutnya, na hal padum boh teuk nyang peureulée neupeurhatikan watée peukawen aneuëk. Itanyoe biasa jih rata teumpat uroe nyoe watée tapeunikah aneuëk, lheueh peunikah na acara walimah. Peue huköm peugét walimah pesta teungku? Sunat. Artinya watée tapeugét pesta meupahala teuh. Teutapi ingat, dalam tapeugét pesta nyan adalah bék na buet hareuem. Toh bék na buet hareuem? Nyang peurtama, uroe nyoe aneuëk lôn teungku dara barô jih ilakée untuk rias, nak magat iduek ateueh peulami, nak tari, nak lagak. Silahkan. Teutapi usahakan nyang tukang rias aneuëk tanyoe bék ureuëng agam. Uroe nyoe na bak tanyoe mak, bahkan seuputaran Kabupaten Bireuen nyoe na ureuëng agam sebagai tukang rias dara barô. Anggapan aneuëk-aneuëk dara uroe nyoe putra, bak beuliau nyan murah, bak beuliau nyan leubeh tari keutimbang dirias lé ureuëng inong. Sekalipun murah, sekalipun tari, teutapi hinan desya teuh. Pakon desya? Lé sigam tukang rias nyan watée dirias muka aneuëk tanyoe ipét peue ibleuet. Ibleuet. Ureuëng agam geujak kalon muka ureuëng inong padahai nyan kon mahram desya geuh. Ureuëng agam jeuet eu ateueh ureuëng inong ateueh muka? Jeuet. Pajan? Nyang peurtama keutika heundak lamaran. Lé linto barô ineuk lamar aneuëk inong nyan jeuet i-eu muka, jeuet i-eu jaroe. Keupeue i-eu muka? Nak ituoh keuban tari, tari peue hana. Jeuet i-eu jaroe, likot jaroe, keupeue? Nak iteupeue seuhat dara barô nyan peue han. Meunyoe teukeudi lheueh ikalon nyan cocok maka ilamar, meunyoe hana cocok peugah hana jadeh. Bak watée nyan jeuet, teutapi disertai dengan mahram dara barô. Itu nyang peurtama. Nyang keudua, ureuëng agam jeuet eu wajah ureuëng inong jeuet, pajan? Watée meungajar. Peurunoe bab peunteng, bab wajéb. Sidroe ureuëng agam geupeurunoe ureuëng inong bab haid, nyan jeuet eu ateueh muka, seukeudar eu untuk peurunoe. Nyang keulhée, ureuëng agam jeuet geu-eu ateueh muka ureuëng inong jeuet, pajan? Keutika akad jual beuli. Ureuëng inong nyang meukat, neuboh saka sikilo. Nyan jeuet ta-eu ateueh muka ureuëng inong nyan watée tabloe saka, tajok péng 18.000, jok saka ta-eu ateueh wajah geuh. Keupeue teungku? Supaya jeuet adak teukeudi eunteuk barang nyang tanyoe bloe cacat meuho pulang. Mai tanyoe bék leupah saléh cit. Teutrok bak keudè ureueng inong meukat tikui, kak neuboh saka 2 kilo. Neubi Indomie dua boh kotak. Hana euet ureueng inong nyan. Trok u rumoh ban tabuka Indomie ka juwit. Tapulang teuk. Keudè teuh roh bunoe kubloe. Bak droen kak bunoe kubloe Indomie nyoe? Hana abang, hana neubloe bak lôn. Hana taturi, karena hana taeu. Jeuet eu teumuka ureueng inong watèe akad jual beuli. Teutapi eu ubé kadar akad nyan. Bèk teungoh iboh saka pih taeu. Iboh saka kutrép taeu teumuka, teujaroe, teupunggong taeu, hanjeuet. Watèe peugöt akad eu. Óh lheueh nyan nyang nyan keuh lhèe boh teumpat nyan jeuet eu wajah ureueng inong. Adapun bak rias, bak solek, hanjeuet eu. Maka keutika hanjeuet eu, bèk geusolek lé ureueng agam. Keu masalah murah, keu masalah gèt, adak bak ureueng inong murah dan gèt cit. Meuhai BO bak ureueng inong hana meudaleh, kureueng gèt bacut bak ureueng inong hana meudaleh, peunteng bèk desya. Keupeue teuma murah, keupeue teuma gèt, ngon sabab nyan desya teuh. Keucuali lé sigam nyan watèe iriah muka dara barô nyan ipet. Nyan jeuet. Tatôb ju mata, tapeutamong ju jih lam kama. Nyan salah-salah lip iboh bak alis, cilak iboh bak lip. Meuhi teuk nini pelet dara barô. Mak meutuwah, teungku meutuwah, nyan perhatikan. Nyang keudua, tukang boh inai. Nyan bèk sampai watèe tunangan, watèe juga peukawen aneuk, nyang boh inai nyan ureueng agam. Karena pakon? Ureueng agam geujak mat jaroe ureueng inong nyang kon mahram, huköm jih hareuem. Óh lheueh nyan lom, tanyoe po rumoh watèe uroe pesta. Tanyoe ureueng agam, tanyoe ureueng inong po rumoh, preh jamé nyang saboh jeunèh mantong. Tanyoe nyang agam tapreh jamé nyang agam mumat jaroe, lé ureueng inong po rumoh nyang inong geupreh jamé nyang inong geumumat jaroe. Bèk lé tanyoe po rumoh nyang inong tapreh jamé, po rumoh nyang agam tapreh jamé inong mumat jaroe. Cukôp le uroe nyoe. Pesta nujoh. Tanyoe po rumoh mat jaroe. Ureueng agam tameu'ah desya, ureueng inong meu'ah desya. Padahai kon mahram. Ureueng agam deungon ureueng inong nyang kon mahram beurjabat tangan hana lapék, huköm jih hareuem. Alah uroe nyoe lheueh mat jaroe nyan lom. Kok sehat keu kah? Pak keureuja lawét nyoe. Na pok-pok babah lom. Bèk awai takawoe boh ka preh trok linto ilèe. Peue huköm nyan? Ureueng agam geumumat jaroe ngon ureueng inong tanpa lapék, padahai kon mahram. Na lapék boleh meunyoe hana syahwat. Na lapék timoh syahwat, huköm jih pula hareuem. Uroe nyoe maksiet cukôp ramé ureueng peulaku dalam masalah beurjabat tangan nyan keutika nujoh ataupun pesta dan acara-acara nyang laén. Nyoe tapeurhatikan teungku meutuwah saat tapeugöt walimah pesta peukawen aneuk geutanyoe. Óh lheueh nyan lom, neuundang MC untuk terwujud acara nyang tertib silahkan. Tapi bèk trok tingkat MC nyang dipeureuleuh maruah acara geutanyoe. Karena uroe nyoe na seubahagian teumpat takalon bahkan bak media. Na di antara oknum-oknum MC nyang ipeuék ateueh peulami nyan ureueng-ureueng inong nyang paih-paih pakaian. Sehingga imeulagu, imeujogét-jogét ateueh peulami, iyup peulami jamé keutua MPU, iyup peulami jamé keuchik Teungku Imum tuha peuet, éh pat ipeunari-peunari ureueng inong nyang paih pakaian, éh pat imiyup ureueng tuha gampông, gadôh maruah agama dan gadôh maruah, yaitu maruah ureueng tuha gampông. Nyoe mak meutuwah teungku meutuwah ureueng syik lôn, nyoe sama-sama tameujaga-jaga, sama-sama tameupeugah-peugah, sama-sama tabi peumahaman bak aneuk teuh, bak keuluwarga geutanyoe, supaya dak teukeudi tapeukawen aneuk, tapeugöt pesta peurnikahan aneuk tanyoe akan udeb beureukat deungon seubab acara jih normal beurjalan deungon sunnah Rasulullah, hana timoh hal nyang hareuem mak meutuwah teungku meutuwah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, itulah lhèe boh tanggong jaweueb ureueng syik terhadap aneuk. Pertama adalah peukawen aneuk bak watèe aneuk nyan dewasa, nyang keudua bi ileumèe agama keu aneuk, nyang keulhèe aneuk nyan boh nama jih deungon nama nyang gèt keutika aneuk nyan lahé. Aneuk pun tajok bak beuet, tanyoe mak dan ayah, aduen lôn nyang muda-muda, adoe lôn nyang dara-dara, beuna tabeuet. Pakon? Karena itulah jalan bentuk cinta gaséh sayang tanyoe keu Rasulullah. Karena Rasulullah cukup sayang keu umat. Saat beliau lahé, dalam kondisi Rasulullah meusujud, babah Rasulullah diteubiet kalimat, "Ummati, ummati, dan ummati." Nyoe keuh mak meutuwah, BO ileumèe, yaitu dua boh mukjizat nyang teujadi bak watèe lahé Rasulullah, 12 Rabiul Awal. Nyang peurtama lôn peugah bunoe, Ka'bah peuet boh sagoe diteubiet suara. Nyang keudua, Rasulullah lahé lam kondisi meusujud, iteubiet bak babah Rasulullah, Allah, ummati, ummati." Nyoe kheueh nyang mampu lôn peusampoe dua boh poin mukjizat nyang teujadi keutika lahé Rasulullah 12 Rabiul Awal. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Demikianlah bacut iéleumé nyang lôn peugah nibak malam nyoe. Mungkin dalam haba lôn mak le nyang teupéh peurasaan sakét até lain sebagainya, nyoe lôn lakée beurayeuk that meuáh. Hanya sekian dan demikian. Terima geunaséh ateueh segala perhatian. Mohon beurayeuk that meuáh di ateueh segala kekurangan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad.